Prynhawn da, a blwyddyn newydd dda. Croeso ato ni I Stadiwm Rhyngwladol Caerdydd yn Lecwydd ar gyfer yr ornest yma ar frig Brif Adran Genero Caerdydd sy'n croesawu Wrecsam i'r brifddinas ar benwsos agoriadol 2026. Wrecsam, y tîm o'r Gogledd Ddwyrain sydd ar frig y gyngred ar hyn o bryd fel mae pethau'n sefyll. Mae gennym nhw 5 pwynt o fantais dros bencampwyr y tair blynedd diwetha Caerdydd, bod gan Gaerdydd un gêm ychwanegol i'w chwarae cyn yr hollt. Dwi'n falch o ddeud bod Ionawr Williams, cyn gapten tîm dan ddeunaw Cymru, yn cadw cwmni fi yn y blwch Sylwebaeth heddiw. Noswaith dda erbyn hyn, Ionawr. Noswaith dda, sydd ti heddiw. Dwi'n dda iawn, diolch, ac yn edrych ymlaen at weld beth sydd gan Caerdydd a Wrecsam i'w gynnig I ni heno yma. A dyma ni, y tîm cartra, tîm Ionawr. Maen nhw wedi gwneud 3 newid i'r tîm drechodd Abertawe o 6 gol I ddim yn ei gêm ola nhw. Mi oedd honno'n gêm 8 olaf tlws yr adran. Felly mae Amy Long, Madison Perrott a Fiona Barry yn disgyn i'r fainc, a Fion Price, Laura Cynnog a Michaela Cook yn ôl yn yr 11 cychwynnol. Iona, dy farn di? Ia, dwi'n meddwl bod ni wedi dod ar y tîm cryfa lle yn amlwg gêm holl bwysig I Gaerdydd. Ia, felly wedi cychwyn efo'r tîm cryfa bosib yn nhw. Caerdydd yn ei glas, Wrecsam yn ei coch, a dyma nhw 3 newid hefyd I dîm Jenny Sugarman ers I gêm diwetha nhw. Mi enillon nhw yn erbyn Pen y Bont o 4 gol I ddim yng Nghwpan Cymru. Mae Lizzie Craven yn ôl rhwng y pist, a wedyn Maria Mahmood a Katie Barker yn ôl yn ei llinell blaen yn lle Rosie Hughes a Gabby Idden sy'n disgyn i'r fainc. Iona, beth ti'n neud o dîm Wrecsam? Ia, trwyd o gêm dwi'n erbyn Nghwpan Cymru, dim byd yn erbyn Pen y Bont, ond mae Gaerdydd yn dim holl wahanol. Chwarae yn uwch gyngrair a yn amlwg wedi dod â Katie Barker a Mahmood yn ôl. Chwarae yn ysbyn hollol allweddol I Wrecsam leni. Felly eto, dwi'n mynd am y tîm cryfa bosib. Dyma ni'r dyfarnwr heddiw, Jordan Harman, I drydydd gêm o flaen camerâu sgorio y tymor yma, ac yn ddifyr ddigon, fo nath ddyfarnu y gêm yma yn rhannu un tymor diwetha pan oedd Gaerdydd yn fuddigol o 4 gol I 1. Mae'r ddau dîm yma yn cael tymhorau gwych, y ddau mond wedi colli unwaith yn unig tymor yma, a hynny yn ddifyr yn erbyn y Seintiau newydd. Gêm gyfartal oedd I rhwng Caerdydd a Wrecsam yn ôl yn mis Hydref, gol yr un I fyny yn y Gogledd. Katie Barker yn sgorio yn gynnar i'r tîm cartra dy gynnu, a Fiona Barry yn unioni o'r smotyn ar 85 munud. Felly rhannu'r pwyntiau nafon nhw nôl yn mis Hydref. Iona, mae'n gêm enfawr i'r ddau dîm. Fydd Gaerdydd yn awyddus iawn i'r gair bwlch na ar Wrecsam wrth I ni ddod I ddiwedd rhan gynta'r tymor. Dim bendant, mae hon yn gêm holl bwysig i'r ddau dîm. Mae'n neis gweld tîm gwahanol ar dop y gyngrair. Di arfer gweld Caerdydd yna mor hir, ond ia, mae 5 pwynt rhwngthyn nhw a Caerdydd fy gêm wrth gefn. Os di Gaerdydd yn curo hon ac ennill y gêm wrth gefn, maen nhw'n mynd i'ch ben Wrecsam o 1 pwynt. Ond o'r i'r triffwynt i'r Wrecsam, mae Gaerdydd dal angen ennill y gêm sydd wrth gefn, felly os di Wrecsam yn agor y bwlch, maen nhw'n dweud well gen ti'r pwyntiau yn y bag na'r gema sydd I ddod. Felly gêm hollol bwysig i'r ddau dîm. Ac ia, dwi'n meddwl na gêm rwytha chwarae nhw'n mis Hydref, sgor o 1-1, sydd wedi gallu bod yn 5-5, 6-6. Oedd hi'n gêm efo ddigon o gyfleoedd, ond ia, edrych ymlaen I weld beth oedd o hon heno. Gwych, mi welwn ni y ddau reolwr fanna, Ionawr. Yr unig reolwr o'r tymor diwetha sydd dal yn rheoli yn y brif adar tymor yma. Rheolwr Gaerdydd ydi Ionawr wrth gwrs, ac yna Jenny Sugarman. Ymunodd hi gyda Wrecsam dros yr ha, a mae'n cael rhan gynta gwych i'r tymor wrth ni gychwyn yma yng Nghaerdydd. Yr ornes felly ar frig Brif Adran Genero hen yma. Caerdydd yn croesawu Wrecsam i'r brifddinas. Wrecsam ar frig y gyngrair 5 pwynt o fantais fel mae pethau'n sefyll.
Megan Bowen yn clirio honna yn uchel. A mae honna drost y golwr. Ydyn ni'n mynd i gael gweld honna eto. Cyfle cynnar y fanna, Iona i Gaerdydd yn seith o'r cychwyn bron. Ia, ti eisiau Wrecsam ddysgu tro dyn pel sydyn dros y top, a ti'n mynd disgwyl gael hynny mor fewn yn y gêm, ti'n bo? Dipyn o bas y fanna o'r cefn. Mackenzie Alden ddim cweit yn gallu rheoli fel sy hi wedi hoffi yn y munudau agoriadol yma. Ia, Smith a Battle yn chdi bach yn fflat yn y cefn ag un pel sydyn fel yn dal nhw allan. Cynnog Sylwebaeth yn drwydro. Mi fydd hi'n dafliad i'r tîm cartra. Ia, twyd efo gêm bwysig, twyd ti angen cadw'r cefn yn gadar yn y munudau cyntaf, twyd, a ti'n mynd disgwyl cael un bel hir fel adeilad di allan, ond maen nhw wedi cael get away efo fo, twyd, maen nhw dal yn y gêm. Cerin Chamberlain o'r cefn i Gaerdydd. Mariam Mahmood yn chwilio am y bas na bel yn y cwrt Cosby. Am wastraffus gan Wrecsam. Cyffwrdd cyntaf Mahmood yn ffantastig. Codi ffen, ffeindio'r bas, a mae fan hyn, dwi'n gweld lle mae gweddill am ddiffyn Gaerdydd, ond mae yna dair efo, mae'r disgwyl y pas, a mae'r pas just yn wael. Lily Billingham yn clirio dros y traws, cic gornel gynta'r gêm felly yn disgyn i'r ymwelwyr. Honna ddim y gic gornel ora, Iona. Na, ti jyst yn disgwyl cyrraedd y ddyn cyntaf, neu dy ddynas cyntaf. Felly ddim yn gret, efo gymaint o chwaraewyr wedi mynd i fyny amdano cic gornel, ond Mia Billingham yn cario bel yn dda yn canol cae, ffeindio'r bas. Cweit yn gyrra Michaela Cook. Ond yn dyn ôl i'r cyflan a gael Wrecsam, dwi'n gweld lle oedd am ddiffyn Gaerdydd yn mynd, oedd Niamh Jenkins yn canol yn y cwrs Cosby ar ben ei hun. Dyw awr lle oedd gweddill y llinell gefn. Katie Bartle ymlaen at Josie Smith. Cara Jones. Josie Smith heb gael munud y cyntaf gret i fod yn anas. Mae wedi cael ei chael lawr o dan bwysau. Mae'n eitha nerfus o'r dybel i ffwrdd. A dyna mae Gaerdydd yn dda yn rhaid chwaraewyr dan bwysau ac yn eich dynau camgymeriadau. Cynnog, prif sgoriwr nhw yn y gyngrair. Hyd yma, mae'n di sgorio 9 yn y Brif Adran, 10 ym mhob cystadleuaeth. Hi sy'n ôl mewn meddiant. Gorau cael help gan y Lily Billingham. Chwaraewch ymlaen, medda'r dyfarnwr. Mae yna chwiban hwyr iawn. Ti'n disgwyl i'r dyfarnwr chwarae ymlaen fan'na, oedd Wrecsam yn mynd am i hanner Gaerdydd. Doedd ddim yn anodd pen, felly dylsa'r dyfarnwr wedi gadael hwnna fynd. Lily Billingham sydd i lawr, dwi'n meddwl. Gobeithio bod hi'n oce. Dwi'n meddwl na chdi bach o shoulder charge oedd hi, dwi'n meddwl dim byd sinister yn y gwaith. Mae jyst wedi disgyn bach yn chwythig, dwi'n meddwl. Ia, dwi'n meddwl bod wedi disgyn ar droed rwy'n ella, ac i troi gwynaf, dwi'n meddwl na dim byd eithas, dim byd cas yma. Dwi'n meddwl bod hi'n checio i make-up, dwi'n bod edrych yn iawn ar gyfer y camera i sgorio, dwi'n meddwl na hi. Wel, mi nath i sgorio 4 gol yn erbyn Wrecsam tymor dwytha mewn 4 gêm wahanol, felly tybad be welwn ni ganddi hi heddiw. Ia, mae mor allweddol i Gaerdydd. Ti'n bod mae'n gael y bel yn ei throed, mae chyffordd cyntaf i ffordd mae'n troi ar y bel yn ffantastig. A mae Wrecsam yn gwneud y siŵr bod dim yn cael lle i wneud hynny heno. Lizzie Craven at i chapten Bartle. Cynnog yn cael y gora a menydd yma'r bel yn ôl gan Wrecsam. Chamberlain, di gorfod dod allan yn bell iawn o'i chwrt Cosby fan'na.
Mae roedd angen iddi fod yn awdurdodol I glirio hwnna. Ia, mae'n dda yn gwneud hynny, mae'n darllen y gêm, mae fel am ei cyfynwyr ychwanegol. Ond fel da ni'n gwybod beth sy'n digwydd pan mae'n dod yr ei bell ydy, mae'n welson yn y gêm dwytha rhwng y ddau dîm, gafodd ei lobio do, so mae'n dod allan weithiau pen dim angen. So does a chwarae'r cyflym yn cyrraedd y bel o blaen ni, wel welson ni. Katie Barker yn rhoi lob iddi. A just iawn wedi cael yr ail lob yn y gêm honno hefyd, ond mi gafodd i'r llaw i'r bel. Ond ia, mae'n gret yn darllen y gêm ac yn dod allan fel sweepers, sweeper keepers yn ei galw nhw. Joseph Smith ar yr ystlys agosa a'r tafliad i'r ymwelwyr. Hannah Power yn clirio honna, mond cybelliad a llinell amddiffynol Wrecsam. Laura Cyrnock yn ôl at Lisa Owen. Os y neb wedi cael ei droed lawr ar y bel yma eto, mae'n chydig bach yn... Dwi'n gwybod pobl sy'n nhw'n ofynus gwneud camgymeriadau, ond mae Caerdydd I fod yn gwneud chydig bach gwell na Wrecsam yn siarad jyst cadw meddiant, cadw'r bel I lawr, creu triongla, a trio gwneud rhywbeth ddigwydd yn yr hanner ymosodol. Fion Price yn hanner Wrecsam. Fion Price, wrth gwrs, oedd prif sgoriwr y gyngrair yma tymor diwethaf. Dim ond 1 gol gen I hi i'w enw hyd yma tymor yma. Ie, a ti'n mynd disgwyl gweld hynny gyn cefnwr chwith, ond oedd hi mor ymosodol yn y ffordd o Gaerdydd yn chwarae ac hefyd. Dwi'n meddwl oedd un o prif greuwyr y gyngrair hefyd. Oedd hi cig gornel oedd hi I free kicks y bob dim yn creu goliau I Gaerdydd. Dwi'n meddwl wedi bod yn brif greuwr I Gaerdydd dros y 3 blynedd dwytha hefyd, so mae hwnna'n deud nath o'r cyfrola. Ie, a os ti'n creu ac yn sgorio, ti jyst yn actio gymaint I dy dim, dweud? Dwi'n meddwl gath I anaf do yn y gêm allan yn athlon ar gychwyn y tymor, so gollodd I ddechrau y tymor. A dyma hi ar y Millicwrt Cosby, Fion Price, y bas yn anfer at Billingham, cyffyrddiad pwysig gan gapten Wrecsam. Gath I lot o ddel o'r chwith, a'r asgell chwith, yma wan Fion Price. Ond i'n gwybod bod ni'n siarad amdani'n amlwg. Ia, yn amlwg, a Billingham, ia. Eto traed sydyn, ond ia, bloc ffantastig am Bartel yn y cefn. Joseph Smith yn gorfod bod yn ofalus bod hwnna'n cyrraedd. Craven. Kerry Walklett. Kayla Cook. Crysa coch yn ei hamgylch yn hi. Lily Billingham wedi dwyn y bel yn ôl. So drosedd, reit o dan drwyn. Jordan Harmon, trosedd ar Billingham I fydd i'n gecrydd i'r tîm cartra. Ia, eto fel yn ei sôn gyda arach, Fion Price, troed chwith ar ochr yma. Mae'n mynd yn berig, ond sesbiad troed sydyn, Lily Billingham. A maen nhw'n gorau ffoliau ddod hi lawr. Mae'n lle perig ofnadwy yn ei Gaerdydd. Cicrydd gyntaf gêm yn syth I fewn i'r wal. Hannah Power yn anelu am y Cwrdd Cosby. Osa gyfla I Wrecsam wrth ymosod. Hillian Knox, grysa glas o'i chwmpas i'n bob man. Be mae hi'n gallu gwneud, dim llawar ar yr ychlysur yna. Na, nath amddiffyn Gaerdydd oedd yn ôl yn greu well tro ma nath nhw'n swnwythan. Nath I trio chwilio'n Barker ar ochr chwith. Ond, ia, cyfla I Wrecsam gael trio ymosod ar amddiffyn y Gaerdydd. Billingham. Yn derbyn y bel yn ôl gan Olden. Kenzie Olden, rhediad da ganddi hi. Pwy sy'n mynd I gyrraedd yna gynta? Cyrnock! Sut ydi honna ddim wedi mynd dros y llinell? Oedd Craven wedi dod allan a nath I ail feddwl a gath I nôl, ond oedd ddim cyrraedd, ond lwcus iawn a oedd y bel drwy coesa Michaela Cook. Da ni'n mynd I gael gweld hon eto. Olden. Craven yn newid I meddwl dydi hana ffordd drwad, mae'n gorod. A rwsyd ydi Michaela Cook ddim yn cael y cyffyrddiad holl bwysig na. Na, oedd Cyrnock yn gret fanna I gyrraedd y bel cyn un chwaraewr arall, ond di tynnu llygad oedd ar y bel. Di gweld y ser oedd hi.
O, mae o un cwrdd cosbi i'r llall. Lily Jones ymlaen at Cara Jones. Os a gyfla i Cara Jones. Rhywun yn tybio eich ddylse hi di mynd i hun yn fanna. A dylse hi yn ben dan stitio'r targed. Oedd hi'n gyfle da, ond oedd hi'n wael yn diwedd. Cyffyrddiau cyntaf chdi bach nag os wrth rhaid i, ond nath Ffion Price y ddau gair bwlch. Ond chdi bach yn siomedig, dyn disgwyl chdi bach gwell gan Cara Jones, yn gwybod troedd i gallu sy'n ganddi hi. Ond Lily Jones yn gwneud dda ffeindio'r bas wrth rhaid sy'n cwrdd Cosby, ond jyst disgwyl chdi bach gwell yn y diwedd. Cara Jones wedi chwarae ym mhob gêm, wedi chwarae rhyw ran ym mhob gêm tymor y ddau dymor diwetha i Wrecsam. Wedi heb sgorio yn y gyngrau'r eto lenni, mae wedi cael 2 gol yn y cystadlaeth eraill. Mahmood sydd ar y bel i'r ymwelwyr. Dyma hi Cara Jones, pwy sydd efo hi, Josie Smith yn tynnu hi nôl i gyfeiriad. Katie Barker. Yn ôl i Cara Jones, oedd hi'n allweddol llynedd, ond mae wedi ffitio fewn i tîm Wrecsam lenni, ond efo chwaraewyr newydd, lle dydy'r goliau, da ni'n mynd i bynnu gymaint am hi am y goliau. So mae hi'n un o'r eiwan sy'n chwarae ganol cael ac neu chydig bach fwy'r creu. Lle gen ti Barker a Mahmood yn dod i fewn i sgorio, ond hollol allweddol i Wrecsam dros y blynyddoedd. Ffion Price i mewn i hanner Wrecsam, mond cyn belled ar llinell amddiffynol. Hillia Knox at Mahmood. Cernoch yn casglu i Gaerdydd. Laura Cernoch. Ond dim opsiynau i'r bel, mae wedi gorau troi nôl, so Wrecsam yn gwneud gwaith amddiffynol, os nhw'n gorau pwysio nhw nôl, na wedi bod nhw wedi gwneud i gwaith. Hwna'n bel dda at Michaela Cook. Torri mewn yn dda at ymyl y cwrt Cosby. Billingham. Y chefn i at y gol yn fanna gan Lily Billingham. Ond mae yna gam sefyll, beth bynnag mae'r llyman i fyny. Cam sefyll Woplet, oedd ddim yn siŵr iawn, lle oedd y cam sefyll yn fanna wan. Woplet oedd y fanna, rhyw 10 y fanna, cam sefyll. Lizzie Craven rhwng y pist i Wrecsam hen yma. Un o 5 o'i chwaraewyr nhw sydd wedi dechrau bob un o'i gemau nhw yn y gyngrau'r tymor yma. Mae wedi cael cychwyn da'r tymor. So mae nhw'n gadw Wrecsam yn y gêm, y trwythau ddau dîm yma chwarae gilydd sydd nôl yn mis Adran. Oedd hi'n greu ffantastig. Price wedi hi mynd i hun, mae'n taro'r postyn, os y gyfle i Gaerdydd! Yr ail gynnig yn disgyn i Michaela Cook, ond i methu taro'r targed. So wedi bod yn well i'r pas i Cernoch oedd yn disgwyl am y bel yn y cwrs 6. Ond dyma mae Ffion Price yn gallu neud e. Ti'n meddwl bod hi'n mynd i fynd am y croesiad a mae'n mynd am yr ergyd ac yn taro'r postyn. Oedd Cernoch yn sefyll yn fanna, Iona. Oedd hi'n barod am y tapyn, ond gret ergyd gyn Ffion Price, ond ti'n disgwyl hwnna'n di fewn, dweud. Gary Chamberlain eto dod allan y sweeper keeper yna yn dda iawn. Eitha gotcha tennis yma. Mae Caerdydd yn ymosod, mae Wrecsam yn ymosod, mae'n gêm eitha agored yn chwarter awr, agoriadol. Y cyfleoedd gorau o bosib wedi disgyn i Gaerdydd ddylsyn nhw fod ar y blaen. Dylsa dwi'n meddwl maen nhw wedi cael gwell cyfleoedd, ond dysa Wrecsam wedi gallu, os nhw wedi gorffan i cyfleoedd nhw, so wedi gallu bod yn ddau ebyn rwan. Dau yr un. Bron i chwarter awr wedi mynd yn yr ornes yma, felly y ddau dîm sydd ar frig y Brif Adran. Mae'n parhau yn ddi-sgor yn Lecwydd. Hillia Knox. Mae'r rhedeg i mewn i'r crysa glas. Kerry Walklet ar y bel i Gaerdydd. Lisa Owen. At Cook. Chwarae hyfryd rhwng y ddwy ohonyn nhw. Mae Caerdydd yn trio jyst cadw chydig bach mwy feddiant na mae Wrecsam yn neud. Jyst setlo'r gêm chydig bach. Jyst ffeindio'r passes drwy canol cae. Dwi'n gweld Wrecsam yn ennill fel yn yr amddiffyn, a maen nhw'n chwilio am y bas ymosodol na'n eitha sydyn.
Lily Jones yn mynd I hun o belltar. Da ni wedi gweld hi'n sgorio rhai o belltar. Nid ar yr achlysur yna yn anffodus iddi hi. Do, da ni'n gwybod beth mae Lily Jones yn gallu neud. Ond ia, ond yn eitha hawdd i'r golwr. Billingham yn chwilio am rediad Michaela Cook. Ie, to Billingham yn gobel I thraed, codi pen a ffeindio pas ffantastig. Cook, y croesiad. O, na, mae'r Bill! Cangymeriad gan yr amddiffynwr. Erin Lyfet, dwi'n meddwl. Gafodd y cyffyrddiad ola fanna. A'r Bale wedi mynd I gefn y rhwyd. Y pwysa na gyn Gaerdydd, Iona, ac yn y diwedd. Da ni wedi gweld nhw fwy nag unwaith yn barod bron a sgorio, ond mae'r Bale ar yr achlysur yna yn mynd I gefn y rhwyd. Ia, so wedi diri pel a draws cwrt 6 efo pŵar a fel mae wedi gwneud o fan hyn. Mae'n gallu mynd I rwla ac yn anffodus Erin Lyfet di gael I thraed chydig bach yn anghywir, ond sy'n sbio safle chorffi, sa wedi bod cam agosach i'w golwr, sa wedi gallu roed I droi'r chwyth I glirio honna. Ond so, ia, safle chorffi roed gadael I lawr fanna. Mae rhaid I rywun deimlo dros dy hi. Oes, os o neb eisiau gwneud y camgymeriad mewn gêm mor bwysig, ond ia, eto, Billingham canol cae, cael digon amser I gael cyffyrddiad cyntaf, godi ffen, ffeindio'r pas am Michaela Cook. Ia, pel chwip yn y coridor na. Ac yn anffodus Erin Lyfet, oedd yr un wrth I throed ar y bel I cefn yr rwyd. Wel, bydd Gaerdydd yn falch iawn o fod gol I ddim ar y blaen. Mae Nina wedi chwarae 17 munud yma yn y brif ddinas. Da ni'n mynd I weld ymateb yn syth gan yr ymwelwyr. Chwaraewch ymlaen, medda Jordan Harmon y dyfarnwr. Da ni wedi gweld hynna'n cael ei rhoi fel trosedd, ond y dyfarfod yna anghytuno. Ond oedd hwnna yn bendant yn trosedd. Snape ar gei crydd. Ôl beniad. Cerin Chamberlain gafal yn dyn yn y bel na. Unwaith eto, so hwnna wedi gallu disgyn yn rwla, Iona. Ia, pel, berig. Doedd ydi bel perig yn y cwrdd Cosby fel la. Mae'r golwr, mae'n siŵr, ydy o'r bell I fynd allan. Mae'n gorau o feddwl, mae'n neud yn dda yn diwedd, ond hwnna'n gallu disgyn draed rhywun yn y cwrdd 6 na. Ond ia, pel dda gan Snape I fod i'r cwrdd Cosby. Nat Clag, dwi'n meddwl oedd yn ceisio cael y cyfforddiad holl bwysig na I Wrecsam. Mae gan Bowen. Caerdydd, cadw'r bel yn y cefn, ceisio adeiladu o'i hanner eu hunan. Y bel yna'n hir gan Bowen. Cara Jones yn casglu. Traed hyfryd gan Lily Jones, methu cweit rheoli. Holden. Josie Smith. Gwaith da yn amddiffynol gan Josie Smith yma. Oedd, mae Holden yn ei bod yn eitha anodd I Josie Smith ar y funud, ond ia, gwaith yn amddiffynol da iawn o fanna. Ond sa wedi gallu rhedeg I ffasio hi, ond defnyddio chorff o dda. Ffion Price ar tafliad I draed Lily Billingham. Cyfle arall I Price o'r ystlys. Billingham. Wel, dim ond dwywaith o Wrecsam wedi bod yn fuddigol yn erbyn Caerdydd. Y ddau achlysur yna wedi digwydd yn ôl yn ail rhan tymor dwytha. Ie, ond be ddigwyddodd wedyn, os nosa wedyn, bod Gaerdydd I curo nhw'n yn rownd arfynol Cwpan Cymru. Biwt energy, ond so der bod Wrecsam wedi curo nhw dwywaith yn y gyngrair, mae Caerdydd yn gwybod sydd wedi orffan yn gri.
A to, mi ddar nhw ennill fel 7 or 8 gêm ola i fynd ymlaen i ennill y gyngraid. A wedyn dyna, mae Wrecsam yn gorau wybod yn cefn i meddwl, o dyna beth sydd gyn Gaerdydd yn ei locyr. So, mae Wrecsam ar y brif ar y funud. Mae'r brig, ond, ia, mae Caerdydd efo'r profiad na o chwarae yn y gyngraid yma flynyddoedd a gwybod, wel, reit wan, mae'n amser ni wneud rhywbeth am hyn a tro, gorffan y gyngraid yn greu. Dyna pryd nath yn gyngraid ben i diwan mis Mawrth a ddilyn 10 pwynt. Felly, ia, mae Caerdydd efo'r profiad yna a dyna, Wrecsam ddim efo cweit ar y funud. Na, y ddau dîm yma wedi cyfarfod 12 gwaith i gyd ers i Wrecsam gael ei dyrchafu i'r Brif Adran. 9 buddugoliaeth yn y 12 yna i Gaerdydd, a fel ti'n dweud, mae gynnyn nhw y profiad yna. Pa mor bwysig yn seicolegol ydy mynd i fewn i'r ail rannau o'na ar y brig? Achos Gaerdydd fel arfer, yn y 3 blynedd diwethaf, maen nhw wedi bod ar y brig a nhw sydd wedi ennill hefyd. Ia, mae'r profiad yna'n allweddol. Mae Wrecsam wedi cael hanner cyntaf ffantastig i'r tymor, ond chdi gofio maen nhw'n dîm newydd, maen nhw wedi jelio'n dda do, ond mae profiad yn dod o amser. Felly, dwi dal yn meddwl na Gaerdydd eitha hi eleni, achos o'r profiad sydd gennyn nhw. Heb anghofio, mae'r ddau dîm yma dal yn bosib ennill y treble. Maen nhw'r ddau dal yn llwys yr adran, yn y rownd gynderfynol, nesaf mae'r ddau dal yn Cwpan Cymru. Ac yn aml mae'r ddau dal yn mynd am y gyngraid. Felly, mae'r ddau efo lot fawr o gemau chwarae hefyd. Felly, mae o'n mynd i ddod lawr ar un adeg i cryfder yn y garfan, dim just yr 11 cychwynnol. Olden unwaith eto yn dangos i gallu i lawr yr asgell chwith na, yn cael y croesiad i mewn, neb mewn crys glas, yno i fanteisio ar yr achlysur yna, Billingham. Josie Smith yn ei gwylio hi, gwaith da gan Billingham yn cyrraedd Olden. Battle, tackle bwysig iawn gan gapten Wrecsam. A bob tafliad ar ochr chwith, deill lawr yn ei fan hyn, yn dod gyn Ffion Price i draed Billingham ac yn ffeindio Oldham. Bob tro. Mae yna 4 wedi digwydd dwi'n siŵr yn y 5 munud diwetha. Lle mae'r Wrecsam ddechrau darllen be maen nhw'n neud. A tro stopio nhw'n gwneud hynny. Os mae'n Oldham gael y bel yn y cwrs Cosby, maen nhw'n edrych yn berig. Dyma nhw yn dod i lawr yr asgell chwith unwaith eto. Billingham, croesiad. Pasio, Billingham yn gael yn ôl, mae'n mynd am yr ergyd ac yn taro'r trawst. Lily Billingham. Bydde honna wedi bod yn gol hyfryd i honna. Fyswn i'n disgwyl chydig bach gwell gan Lily Billingham yn fan hyn. So, mae Bartle yn nid yn dda yn cau y bwlch pen draw'r gol. Ond ia, Craven, sydd wedi cael ei llaw ddisau ar darged, dwi'n meddwl. Ond ia, cyfle arall i Gaerdydd eto lawr ar asgell chwith. Mae sgoriodd Billingham yn rownd derfynol Cwpan Cymru flwyddyn dwytha yn erbyn Wrecsam. Sgoriodd hi hefyd yn y gêm yma flwyddyn dwytha pan oedd Gaerdydd yn fuddigol o 4 gol i 1. Y gêm i lawr yn y brif ddinas yn rhan gynta y gyngrair. 4 gol i Billingham yn erbyn Wrecsam tymor dwytha. Erin Levett yn gwneud y ddau ddwyn y bel yna. Ia, Michaela Cook drwy tol wedi dweud, so ia, oedd am dacl holl bwysig. Mahmood yn cyrraedd Lily Jones. Methu cweit rheoli gadar i'r bel, redag i ffwrdd ohoni hi. Cyrno cyrraedd pwysa ar Bartle, ond y bel yn ddiogel gan Craven. Da ni wedi gweld Lily Jones yn y ddau o hynna yn y gemad, o lle mae troi ar y bel, mae'n chyffyrddi'r cyntaf i gadael i lawr. A da ni'n mynd disgwyl hynna gen Lily Jones, ond mae wedi bod mor allweddol yn ganol cael Wrecsam. Ond dim cweit yn y gema eto o beth dwi'n deimlo. Cook ceisio mynd heibio i Snape yn Wrecsam yn ennill y tafliad ar y llinell hanner. Erin Levett. Gol hi i'w rhwyd ei hun ydy'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm yma a'r frig Brif Adran Genero ar hyn o bryd. Caerdydd ar y blaen o gol i ddim, a ni'n wedi chwarae 25 munud.
Stroffus, chydig bach fan'na gyn Bartol sa'ch di. O peth ydy, mae'n codi ffenad, dim yn gweld y bit, chos mae Caerdydd yn marcio'n dyn. Ia, so dwi'n siŵr am pan mae Cerin Chamberlain yn gwneud hynna. Mae'n rownd i chwrdd Cosby. Ond ia, chydig bach o Stroffus gen Wrecsam. Dwi'n cael gweld ffeindio Chonglan yn canol cae. Dyn nhw'n cweith wedi ffeindio eto, a dyna lle ni sôn am Lily Jones yn gynharach. Dyna lle mae hi'n allweddol, a cweith di gweld ti'n gwneud hynny eto. Caerdydd sydd mewn meddiant. Mae'n lledr chwarae allan at yr asgell dde. Lisa Owen. Cook sydd o'i blaen ni. Honna yn mynd heibio. Ac yn syth i lwybr Craven. Okay. Jodie Bartle. Ymlaen at Josie Smith. Unwaith eto, Wrecsam wedi colli'r meddiant cyn ail ennill. Nhw sy'n cael y tafliad yma ar yr ystlys agosa ato ni. Smith. Chwilio am Cara Jones. Hannah Snape. Pwy sydd o'i blaen hi. Syniad da gen Lily Jones yn cweit. Di gweithio oedd am amddiffyn Gaerdydd i derllan i ffasi, ond syniad da trwy chwarae drwad. Ond os ym llawer o wagle rhwng amddiffynwyr Gaerdydd, os maen nhw'n gwneud y passes bach na'n eitha anodd i Wrecsam. Achos maen nhw'n eitha tyn. Dim ond unwaith mae'r ddau dîm yma wedi colli tymor yma. Ac yn rhyfedd ddigon, y Seintiau Newydd sydd wedi cael y pwyntiau yn erbyn y ddau dîm. Ia, twyd y gêm agoriadol na gêm gyntaf Gaerdydd, y Seintiau'n curo un gol i ddim. Ond mae'r Seintiau, maen nhw'n bedwerydd yn y tabl. Mae Llan Sawel, mae'n 2 bwynt i ffwrdd wrth nhw, so dydyn nhw'n saff. Fod yn y pedwar uchar yn erbyn yr holl, so gyda nhw ddipyn o waith ar ôl i wneud yn y tair gêm nesaf hefyd. Ond ia, maen nhw wedi profi, maen nhw'n gallu chwarae yn erbyn y tîma, y tîma da, yn nwedig Gaerdydd yr Wrecsam. Maen nhw wedi profi bod nhw'n gallu, ond maen nhw weld yn stryglo wedyn yn erbyn y tîma sydd o dan nhw. Ond ia, ar y funud yn bedwerydd, a 2 bwynt i ffwrdd o Llan Sawel. Felly, bydd hi'n ddiweddglo diddorol i'r hanner yma'r tymor, lle. Tywydd naturiol fel allwch chi ddychmygu wedi effeithio ar 2 o gema heddiw. Aberystwyth yn erbyn Llan Sawel ag Abertawe yn erbyn y Seintiau Newydd wedi cael ei gohirio. Mae mwd ar ymyl y cwrdd Cosby. Mae gan Bowen gafodd y cyffyrddiad pwysig ar bêl yn ôl gan golwr Caerdydd. Ie, mae'r tywydd rhwng y gogledd a'r de yn Gymru heddiw wedi bod yn eitha gwahanol. Di bod yn eir yn y gogledd a fel noswaith o haf yn Caerdydd, ond ia, mae'n edrych yn noson oer yn Gaerdydd yno. Ond dim eira, fel da ni wedi gweld yn y gogledd. Mi o'na un gêm arall yn y gyngrair heddiw. Mi oedd y Bari yn fuddigol yn erbyn Pontypridd. 4 gol i 1 oedd y sgôr terfynol i lawr ym Mharc Jenner. Y gêm yna wedi bod pnawn yma. Ia, Pontypridd, so debyg y pwynt eto yn y gyngrair, so maen nhw yn anffodus yn mynd i fynd lawr, ond Lily Jones yn cyrraedd. So heb gael tymor cyntaf da iawn yn yr Adran Genero, ond mae mwd heibio i'r crys glas, tynnu fo'n ôl. Os na gyfla. Ionawr yma na. Mi oedd o'n gyfla i o'na, ond ddim yn taro'r targed. Sa'ch chi'n disgwyl hwnna taro'r targed. So gwaith gwych gen mae mwd fan hyn. So mae wedi denu 2 o chwaraewr Caerdydd i fewn, sy'n rhaid y lle Ionawr. Gael yr ergyd, ond alla bod Lisa Owen wedi gwneud digon i gael hi lawr yr edrych ychydig bach off yr ergyd, ond ia, ti'n disgwyl gwella fyna. Fei Ionawr, mae wedi
sgorio 2 gol yn y gyngrair tymor yma, 6 ym mhob cystadleuaeth. Un o'r enwau newydd tymor yma yng Ngharfan Wrecsam wrth gwrs, mae yna sawl un enwau cyfarwydd yn ei erbyn hyn, ond mi nafon nhw arfuddo llawer o chwaraewyr newydd dros yr hau o'na nifer nhw wedi dod i fewn, wedi cydweithio efo Jenny Sugarman o'r blaen, a maen nhw wedi gwneud gwahaniaeth ynddo. Yn bendant, oedd Wrecsam llynal, o neb yn disgwyl i Llansawel ar seintiau neu mor dda, ac oedd Wrecsam, mi nafon nhw, oedd nhw'n yn y pedwar ucha, ond pedwerydd, gorffan y pedwerydd yn y gyngrair yn, dwi'n meddwl yn disgwyl chydig bach gwell. Ond Jenny Sugarman wedi setlo, achos o'n i'm yn siŵr efo gymaint o newidiadau sydd dymor cyntaf sy'n gael. Ond yn amlwg mae'r chwaraewr sydd wedi fewn wedi gweithio fi ynghynt mewn clybu eraill, Newcastle, yn efdyn nhw. Ac maen nhw wedi setlo ac yn amlwg wedi gwneud gwahaniaeth mawr i'r tîm. Ond ia, di setlo yn well na o'n i'n feddwl efo gymaint o newidiadau, fod yn onest. Katie Barker yn un o'r chwaraewyr newydd hynny wrth gwrs. Hi ydi prif sgoriwr y gyngrair ar hyn o bryd. 11 gol hyd yma yn y gyngrair. Ac mae wedi creu 5 hefyd, dipyn o chwaraewr. Yndi, mae'n wedi gwneud gwahaniaeth mawr. Mae'n 24 oed, mae'n gynnych bach o brofiad. A digon ifanc, lot i ddysgu eto. Ond yn amlwg wedi gweithio efo Jenny o blaen, ac Jenny fel lot o ffydd yn ei ddod â hi efo hi i Wrecsam. Ond hi hefyd dwi'n gweld, mae mwd hefyd i wneud gwahaniaeth mawr. Mae hi'n neud lot o'r creu. Ond ia, dwi'n eitha positif a dwi'n licio newidiadau sydd wedi digwydd yn Wrecsam a ffordd maen nhw'n cael eu pwysio. Mae lot o sôn total ddillenni amdano y superstars a'r pres sydd wedi bod i'r clwb, ond ti dal yn gorau gwneud o weithio ar y cae. Mae faint o bres gen ti, mae rhaid i... Am bel hyfryd. Laura Cynnog methu cweit cyrraedd. Lucy Craven oedd yno gynta i Wrecsam. Bas mae gan Ffion Price am bas hyfryd i mewn i'r safle peryglus yna. Os o'n i'n dyn ôl VAR, so ni'n gorau cwestiynu os oedd Cyrnog yn gam sefyll. Oedd hi'n agos, ond... Ia, oedd dim ots yn diwedd yn gweith, ond ia, pel dda eto. Ydy Billing yn gael anaf, mae'n edrych bod hi'n limpio, dydy, fel bod hi'n strwgl ychydig bach. Yndi, Lily Billingham. Mae wedi mynd oddi ar y sgrin, mae hi'n ôl ar y sgrin. Dwi'n mynd edrych yn gyffyrddus na di ffordd mae'n symud. Mae'n ceisio rhedag. Hi sy'n mynd am y bel ymlaen. Bartle oedd yno. Chwiban y dyfarnwr wedi mynd tybad. Ie, na rhyw sgyffl bach doedd rhwng Erin Lyfett a Cyrnog cyfara. Dwi'n cyrraedd Lisa Owens, oedd yna Cyrnog, ie. Ond oedd y dyfarnwr chydig bach yn arach yn chwythu chwiban, achos ti'n gweld o fan hyn, chydig bach o'r ryw handbags lle wedyn, ie. Bach yn aran chwythu chwiban. Chydig o sgytwad yn fanna. Y bel gan Cara Jones, bas fern a'n chwilio am Lily Jones. Power sydd yno i glirio, mond cyn belled a Barker. Chwiban wedi mynd gan Harman. Ia, Barker jyst yn gadael i throed i fewn ar ôl cael gyffyrddiad cyntaf eitha gwan iddi hi. Wedyn, ia, gadael i throed i fewn yn y tacl. Holden ceisio cael y bel lawr. Bartle at Smith. Lily Billingham. Ergyd Billingham o bell. Unwaith eto yn taro'r traws a dyna'r eilwaith. Da ni wedi gweld Lily Billingham yn taro'r traws na. Josie Smith eto yn gallu colli bel mewn lle peryglus iawn. A person dwytho ti eisiau rhaid y bel ar ochr dy gwrdd Cosby di hon. Dyma beth mae'n gallu gwneud am yr ailwaith yno. Mae wedi taro'r trawst. Ar dorf yma.
yn canu enw hi. Ie. Ac i fod yn onest, oedd Craven ddim mor bell oedd ar ei llinell, ond mae gen Billingham y cheek yma i destio nhw, achos bod ei gallu gyna hi, so does neb beth yn gwestiynu. Mariam Mahmood wedi mynd lawr yma. Nes ti weld beth ddigwyddodd? Gath i Ben Elin mynd i fynd am y peniad. O. Na, mae'n mynd lawr. Hefo neb o'i chwmpas i dydy. O'n i'n meddwl bod yn gynt na hynny mewn peniad, ond... Ydy llawr yn dechrau caledu dar. Mae'r ceia plastig ma'n ffantastig. Pan mae'r tywydd yn wael, ond os ydy'r cae yn dechrau'r hewi, mynd yn galetach, mae ffera'n dechrau troi. Mariam Mahmood yn anrall o'r enwa newydd gyrhaeddodd y cae'r ast dros yr haf o West Brom, lle oedd hi o dan Jenny Sugarman, wrth gwrs. Ganddi 3 cap a 2 gol i Pakistan, Mariam Mahmood. A dyma'r gol sy'n gwahaniaethu'r ddau dîm ar hyn o bryd. Cook yn gwneud yn wych yn fanna ac yn rhoi y bel na mewn. Erin Lyfett yn anffodus iawn iddi hi. Y cyffyrddiad na yn mynd i gefn y rhwyd. Ie, os ti'n gweld i, sa dim ond mynd cam yn agosach i'w golwr, sef di gorau roed i throed allan, ond digon hawdd yn eista fan hyn, yn sylwebu, ond yn anffodus Erin Lyfett. Mae'n amddiffynwr o'r gadarn a allweddol i amddiffyn Wrecsam. Mae jyst yn siom bod mae'n wedi digwydd iddi. Lily Jones yn canfod Cara Jones. Caerdydd yn ôl mewn meddiant. Honna'n hir i lawr y canol. Billingham yn casglu, heibio i 1. Billingham Cyrnoc o'i blaen ni. Y llyman i fyny oedden ni gyd yn gweld Bolora Cyrnoc, Brif Sgorio'r Caerdydd, tymor yma yn cam sefyll ar yr achlysur yna. Mae'n rhedag efo bel fel bod ni'n gleidio, dydy. Mae mor gyffyrddus yn rhedag efo... na chdi bas wy'n gael. Cook wedi dwyn y bel. Y croesiad ddim digon cywir gan Cook. Battle oedd yno, mi fydd hi'n gornel i'r tîm cartra. Ie, oedd y cros yna garang o bod lot gynt. Fanna. Ie, wedi rhaid cyfle i Bartle ddod yn ôl yn ei gwaith amddiffyn da. A mae gen Gaerdydd o chwaraewyr cryf yn yr awyr. Swn i'n poeni. Bel i'r canol, allan gan Smith. Nôl gan Ffion Price, y croesiad yn uchel. Honna yn mynd allan am gic gol. Gen ti Hannah Power, Jenkins, Bowen, maen nhw'n berig yn yr awyr. Fod ni'n Wrecsam yn yn poeni ac yn trio cadw'r bel i ffwr o trio peidio roi gornel i Gaerdydd, achos maen nhw'n berig yn yr awyr. Nice. Hyfryd gan Erin Lyfett. A Barker yn mynd yn gweithio ar friwsio, ond dydy, wedi cael llawer yn byd i weithio hefo. Mae'n cael lawr, wedi cael llawer yn byd i'w thraed, wedi cael llawer yn byd o'i blaen i'r redag teg at y gol. Felly ar y munud mae'n gweithio'n galad, ond i'm yn gael llawer o bel i wneud i byd efo fe, fod yn onost. Snip fydd yn cyrraedd hon gyntaf, yn penderfynu rhoi allan, mi fydd hi'n dafliad i Gaerdydd ar yr yslys bella. Cook at Billingham. Croesiad llaw gan Craven, mae'n cyrraedd Michaela Cook. Cook yn ceisio bod yn glyfar, dim cweit digon o nerth ar yr ôl sodliad yna. Na, just, a dyna llawer o beth o gwmpas i chwaith, so pam ddim trio beth eitha digwylydd. Ond ia, troiad ffantastig yn Billingham eto. Croesiad i fewn i'r cwrt chwech, croesiad berig, ber allan oedd o gwmpas llawer o byd, felly pam ddim. Craven yn cael y cyffyrddiad pwysig cychwynnol na.
Ath I lawr yn eitha hawdd fyd, ond oedd hi'n brosiad, ond ni'n gweld Smith yn lawr yn eitha hawdd. Dan wthia Billingham. Lizzie Craven o'r cefn. Chodi hi i lawr yr asgell dde. Dros 20 munud wedi mynd yma yn Stadiwm Rhyngwladol Caerdydd. Y tîm cartra ar y blaen o hyd o gôl i ddim. Ffion Price yn gicr bel i ffwrdd. Ti fod i'r Cardyn Melyn am hynny, dyna beth i'r hel enni, ti'n gicr bel i ffwrdd, mae'n Cardyn Melyn. Ond mae wedi cael get away efo hwnnw. Gynharach praw yma, Caerdydd y dynion wedi ennill i gêm nhw dros y ffordd yn Stadiwm Dinas Caerdydd. A'r tîm merched ar y blaen o'r un sgôr ar hyn o bryd. Snape yn glyfar at Hillier Knox. Crys glas. Megan Bowen gyrhaeddodd yna gyntaf. Syniad da, ond dim cweit wedi cael ei wneud yn iawn. Na'n licio'r syniad o'n y wagle, ond dim cweit yn yr un wavelength, dwi'n meddwl oedd Hillier Knox yn cweit yn barod i... Geith o ddim cyfle i drio honna eto, Iona. Na, gyda'n ffodus, chos mae oedd ei syniad da, ond fydde distig gyda mae hwnna eto, cos maen nhw'n mynd i ddarllen y gêm, ond ydy gwybod beth sy'n digwydd. Cecrydd i Wrecsam. Da ni yn munuda ola'r hanner cynta yma yn y brifddinas. Snape. Codi hyn uchel. Honna yn mynd heibio. Dwi'n meddwl na Lily Jones gafodd y cyffyrddiad, ond y bel heibio'r postyn. Ia, dwi'n meddwl oedd hi'n disgwyl y bel gyrraedd. Dwi'n meddwl oedd hi'n disgwyl i'r bel gael ei benio yn fanna. Felly nath y bel hitio hi yn hydrych na hi daro'r bel. Megan Bowen mor ready ffwrdd wrth y targed. Bel yn cael ei chael lawr gan Ffion Price. Mae'n cyrraedd Billingham. Pwysa gan ddi hi. Y dfarnwr yn gwirio bod popeth yn iawn efo Lily Billingham. Mae'n mynd... Dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gael gweld hon eto. Clark, Nat Clark a Billingham. A Billingham yn rhedag i mewn i Ffion Price. Ia, na fi ffens, felly mae'r dyfarwn yn gorau stopio. Ond da ni'n meddwl bod Karen Chamberlain yn ei rhywbeth gwirion yn y gol ac cyn i ni glywed chwiban y dyfarnwr. Laura Cyrnock. Cyffyrddiad cyntaf, ffantastig, dod ar bel i lawr. Lily Jones wedi dwyn y meddiant. Y bas at Cara Jones ddim yn ddigon cywir. Mae gan Ffion Price. Ceisio rhyddhau cwc i lawr yr asgell, gormod ar y bel yna. Mae'r syniadau gen Wrecsam yn syniadau iawn bod i'r execution cweit wedi digwydd iddyn nhw. So mae'r fath efo'r cicrydd na gyna syniad yn iawn, a ddim cweit, dydy'r safon y bas neu safon y crwysio ddim cweit digon da, digon i lle mae fod i fynd. Bel yn y cefn gan Jodie Bartle, capten Wrecsam, Josie Smith. 2 funud yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Mariam Mahmood ar rediad. Lily Jones o'i blaen i bas eto fel ydys di o'na ddim yn ddigon cywir. Os na gyfla i Gaerdydd wrth ymosod. Megan Bowen. A dyna dwi'n gwybod i'r gwahaniaeth bod yn hanner cyntaf. Mae pasys Caerdydd yn cyrraedd lle maen nhw fod i fynd.
a dydy'r Wrecsam yn gweud hyn. Da ni yn yr amser am anafiadau'r ddiwedd yr hanner cyntaf. Be ti'n neud o'r 45 munud agoriadol, Iona? Mae wedi bod yn eitha cyfartal, ond sa'r ddau dîm wedi gallu sgorio 2 neu 3. Mae Caerdydd, swn i'n dweud, yn heiddi bod ar y blaen. Gol am ffodus, ond ia... Am bel gan Ffion Price. A dyna ni, Caerdydd yn mynd ymhellach ar y blaen. Mae'r Llyman wedi mynd i fyny, fydd hi ddim yn cyfri. Ond eto, maen nhw'n berig, so mae Caerdydd yn berig, a dyna faint o hawdd ydyn nhw'n sgorio. Ond ia, Cynnog yn camsefyll. Y bel na fewn gan Ffion Price eto. O ia, Cynnog. Mi nath i geisio dod yn ôl i mewn o'r safle yna. Oedd Lyfit yn araf dod allan, o'na sneb yn gwneud araf dod allan, ond oedd hi yn camsefyll. Eto gwaith da, Billingham, croesiad Ffion Price, bod yr hen stori, beth da ni derfa ddeud, Ffion Price yn creu, Billingham, gwaith trai da. Lisa Owen ar croesiad yn chwilio am Michaela Cook. Lily Jones yn ôl yn cynorthwyo yn y cwrdd Cosby. Mae gan Lily Billingham ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Traed hyfryd, Billingham dawnsio ffordd i fewn i'r cwrdd Cosby. Kerry Walclett at Price. Price yn mynd i hun am ergydio ac yn taro to rwyd. Dyna fydd digwyddiad ola'r hanner yma yn y brif ddinas. Caerdydd ar y blaen o gol i ddim, gol i'w rhwyd i hun ar ôl 17 o funudau gan Erin Lyfet. Dyna sy'n gwahanu'r ddau yma, y ddau ar frig Brif Adran Genero. Y sgôr ar yr hanner felly, Caerdydd 1, Wrecsam 0. Ymunwch efo ni ar ôl yr hanner amser, ond yn y cyfamser, gewch chi fwynhau eitem ar dîm y Queen Bees o Eglwys Bach a sgwrs efo Owain Vaughan Williams. Just try it. It really has been incredible for me. Mae pawb yn dod i mlaen mor dda. Mae'n neis cael bod yn rhan o beth fel hyn. It's never too late. You've just got to give it a go and it might end up being the best thing ever. Catri Williams ydw i. Dwi'n 47 erbyn hyn yn ymwneud â thîm Merched Queen Bees Eglwys Bach yng Ngogledd Cymru. Wedi bod efo'r clwb ers y dechrau, felly un o'r gwenynod gwreiddiol, os liciwch chi, nôl yn 2018. Dechrau wnaethon ni ymarfer circuits yn y neuadd bentre, yn y gaea, rhywbeth i wneud, cymysgu, a mynd ymlaen i sefydlu clwb pêl-droed bach yn y pentre. Yn y dechrau, chwarae mwyn hwyl oedd o'i gyd. Ie, o'n i wastad wedi mwynhau chwarae pêl-droed ac oeddwn i... So'n i wedi hoffi wneud o pen o'n i'n dipyn fengach, ond doedd y cyfle ddim ar gael adeg yna, a wedyn, felly, oedd o'n gyfle gwych i fi gael chwarae efo'r Queen Bees, felly, a dod i gymdeithasu a cael hwyl, a mynd i rwla bob nos lun, a dos o'n byd arall yn cymeru lle pêl-droed. Noson pêl-droed ydy nos lun, felly. As far as the social aspect goes, I probably wouldn't have as much of a social life without the bees, and they've become my best mates here, really. Like, we spend a lot of social time together. I was really new to the area, but it soon became apparent that the girls and the team, they provided me with a community that I probably didn't have before in the area, so it was really important to me. Mae'r criw yn wych, deud y gwir. Mae pawb yn ffrindio fe'n gilydd a mae yna dipyn o banter i gael rhwngthyn ni gyd hefyd. A dyn, maen nhw'n bleser i chwarae efo, deud y gwir. Da ni'n gymaint o grŵp o ffrindiau, dio ddim jyst amdan y pêl-droed. Mae pawb yn dod yn ymlaen mor dda. Yr fengan 24 ar hynna yn eu 50au. A mae'n neis, da ni'n cyfarfod tu allan i'r training ac i'r gema. Mae'n neis cael bod yn rhan o beth fel hyn. Doeddwn ni erioed wedi ymwneud â pêl-droed o gwbl, ddim erioed i gwylio pêl-droed, dim math o ddiddordeb fel yna. Mae wedi bod yn sialens, mae wedi bod yn hwyl, a da ni'n dal i ddysgu, dwi'n meddwl, di'r geiriau bwysig a mwynhau. Ers 2 flynedd, da ni wedi ymuno â cyngrau'r Merched Recreational League Gogledd Cymru yma, a wedyn mae wedi mynd dipyn bach mwy cystadleuol, mae'n siŵr.
Last season we finished second in the league, so we've obviously got a real competitive streak in us now where we're wanting to do well and we're wanting to prove ourselves, we're wanting to better ourselves. We're playing strong teams and we are performing, so yeah, it's been an interesting evolution really of growth for the whole squad. Heno mae dyn ni ma'n chwarae nebyn Llanrwst, siw mae'n bach o darbu lleol, nhw drwy'r cymdogion agosau iddyn ni, wedyn maen nhw'n griw reit ifanc. Gobeithio nhw'n ni roi'r gêm reit da efo nhw a diwedd y dydd, bach o hwyl a bod merched yn cael chwarae pêl-droed ydy'r prif beth. The Queen Bees are all mums and, you know, we have got nerves tonight playing this squad because we know that they're going to be quick. But I think that what the Queen Bees has got going for it is our togetherness. You know we've got each other's backs all the time, so on or off the field, that is always the case for us. So fel arfer dwi'n defender, ond ar hyn o bryd dwi'n disgwyl, so dwi ar ochr jyst yn supportio. Ond dwi'n methu peidio chwarae, mae'n anodd sefyll ar ochr yn gwatio, ond dwi'n proud o'n nhw bob tro, bob gêm. Da ni wirioneddol falch bod ni wedi ennill y gêm yma heno. Mae hon wedi bod yn pwyso arno ni ers dipyn bach, achos mae'r rhan fwyaf nhw'r un oed am hlant i, felly mae wedi ennill heno yn neis iawn. Neis iawn cyn dolyg fel un. Wel, mae'n gret cael bod yma heddiw yn dod i dy glwb newydd i Bolton, lle ti wedi bod yn bennaeth golgeidwad ers mis Mehefin rwan. Sut mae pethau'n mynd? Sut ti'n setlo i fewn? Ie, mae wedi bod yn gret i wrth modd, mae fod yn onest. Yn sialens hollol wahanol i fi'n cydod i fama. O'n i wedi bod yn Fleetwood ers 3 blynedd a hanner. Felly, o'n i'n teimlo pan ddoth cynnig i ddod i fama. O'n i'n neidio i gael dod yma i gael dechrau eto i trio yn gorau i gael push i drio fynd i'r Championship. Dwi'n meddwl mae gyd yn dibynnu ar pwy mae rhywun yn hyfforddi a sut maen nhw eisiau hyfforddi. Mae pob yn wahanol, mae rhai pobl eisiau pwysio yn wahanol, mae rhai o'n nhw eisiau weithiau mae rhaid chdi ddod i'r egni mewn i'r sesiwn. Pan mae rhywun chwarae yn y gol, mae rhywun wedi gorau gwachad y gêm yn digwydd o'i flaen. Yn hytrach pan mae rhywun yn chwarae allan, ti fwy yn y gêm. Ti'n gallu reactio fwy yn y gêm. Pan ti'n y gol, ti'n gweld y gêm. So dim ond chydig o eiliadau mae rhywun i fewn yn y gêm fel goli. Mae rhywun wedi bod yn rhyw fath o hyfforddwr mewn ffordd tu nôl i dîm erioed. Wrth gwrs, dwi ar yr ochr arall i'r ffens rwan lle dwi'n gorfod arwain yr hogia arwain y golis. Yn braf cael rhywun fel Josh Ian yma. Mae'n jyst yn braf cael bownsio bethau a gweld be'n union sy'n digwydd a fewn pan mae o'n mynd efo'r garfan i weld os braidd ddwyn rhywbeth maen nhw'n neud. Achos mae gen gymaint o ffordd dwi'n hyfforddi, o'r ffordd dwi wedi cael yn nysgu yn mynd efo Tîm Cymru, efo pobl fel Martin Margetson, sydd efo Cymru rwan. I lot ohonyn ni'n Nghymru, da ni hefyd yn abo chdi fel artist. Sut nes di gychwyn allan efo'r grefft yma yn ogystal â bob dim arall ti'n neud? Ti'n gwybod pan oedden ni'n fengach, do'n am fatha PlayStations neu dy bynnag sgynno blant dyddi yma. Yr unig beth oedd gynno ni oedd pêl ffwtbol a crayons neu fel tips neu pencils neu be bynnag. Fan'na mae wedi dechrau achos os oedd hi'n bwrw, ac oedd hi'n bwrw'n aml adre yn dyffryn anta, a bod hi'n bwrw gormod a bod hi'n cael bod allan gyda mam yn chwarae ffwtbol, o'n i'n dod yn ôl i tŷ a neud lluniau o funigoli neu lluniau pêl-droed. Dwi wedi peintio rioed. Mae rhywbeth dwi'n licio gwneud mewn rhywbeth hollol wahanol i beth dwi'n gwneud o ddydd i ddydd, neu pan dwi allan yn fan'na, achos mae'n ddau gontrast hollol wahanol dydy. Faint o gam oedd o i ti benderfynu i wneud rhywbeth fel hyn yn gyhoeddus? Erbyn hynny oedd gen ti fatha social media a bethau fel yna. Ac wrth gwrs ti'n gallu rhannu efo bobl be di ddiddordeba di a yn amlwg peintio oedd yn un o'r bethau o'n i'n licio wneud. Ond dwi'n cofio pan o'n i'n fengach pan nes i adael adra i chwarae crw. O'n i'n aros mewn digs, mae rhywun galw nhw, efo teulu.
A o rai fi stopio peintio ac oherwydd o'n i'n cael gadael yng ngeir peintio allan. O hynny'n anodd achos pan o'n i adra yn byw efo mam a dad, o'n i'n cael gadael yng ngholl waith celf allan. Ac dwi'n teimlo bod celf yn rhywbeth. Bydd i ddim fatha fforsio dy hun i wneud o, mae rhaid iddo fod yn rhywbeth sydd jyst yn digwydd i chdi. Neu fel arall, dwi'n teimlo'n bersonol dyd y waith dim gystal. Felly efo hynny, dwi'n teimlo ti eisiau gadael dy waith allan a mi ddeud i iddo fo pan ti'n teimlo fel gwneud hynny. Ar ôl fi ddechrau chwarae pêl-droed efo'r fatha seniors, os licio di. Nes i ddechrau wedyn meddwl, wel, Sylwebaeth dwi'n di rannu efo bawb. Fatha diddordeb fi ydi peintio. Na'i rannu achos mae diddordeb pobl eraill, oedd hogi eraill yn gweithio fo. Neu chwarae pêl-droed efo, oedden nhw'n chwarae golf neu be bynnag oedd i diddordeb ceir neu be bynnag oedden nhw'n licio. Ti'n meddwl fatha, dwi'n gwybod os bydd rhaid rannu efo bobl, achos be mae bobl yn mynd i ddeud ydi bobl yn meddwl o dwi'n mynd i rhoi mwy amser i beintio na dwi'n chwarae pêl-droed. Ond oedd yna gyfnod wedyn lle o'n i'n poeni lawer, achos o'n i'n mynd drwg i neb ac o'n i'n mwynhau ac oedd o'n rhywbeth hollol wahanol. O'r tro dwi'n dechrau llun newydd, dwi bod tro yn cael yn hynny at unai'n beth sy'n digwydd yng Nghymru, unai pêl-droed neu efo'r chwareli lle dwi wedi cael yn magu. Sut fath o matab wyt ti'n gael o fewn y cylch yna, i gyd chwaraewyr ac yn y blaen? Sut maen nhw wedi matab i'r gwaith na ti'n ei greu? Dwi'n gefnogol dros ben i fod yn onest yr ogia. Cofio dweud, dwi wedi gweld gwyneb berth bel mwy na dim ond i fam o. Achos dwi wedi beintio fo gormod. Dwi bod tro'n trio peintio rhywbeth sydd yn golygu rhywbeth i fi. Os oedd yn Gareth Bale yn gymryd ffrigi. Neu os ydy o'n hwn rwan, mae hwn yn golygu rhywbeth achos dwi'n gweld hyn bob dydd Sadwrn. Dwi'n gweld i'r cefnogwyr yma yn cerdded i'r stadiwm yma bob dydd Sadwrn i'n cefnogi ni. Hyd yn oed os ydy o'n gomisiwn eisiau gwneud o mor berthnasol a phosib i'r pob bynnag dwi'n beintio. Dwi'n teimlo bod llun i fod i ddeu stori, a mae rhaid iddo fod yn berthnasol i pob bynnag sydd yn rhoi ar y wal. Felly, os na gomisiwn di bod gan Gareth Bale? Na, dwi'n dal yn disgwyl o ffonia. Ie, any chance. Mi fyddai fod yn peintio am 8 awr a mae'n teimlo fatha 5 munud. Ie, wedyn, dydi hanner awr bron ddim digon achos... 8, mi wyt ti. Sydd yn braf. Ond mae wedi bod mor braf i ddod yma heddiw. I weld chdi ar y cae yma wrth gwrs, ond hefyd bod chdi'n rhannu'r ochr yma hefo ni. Dwi'n gwerthfawrogi'n fawr iawn a mynd i bod yn lyflu i dy weld di. Diolch i chdi am ddod yma. Croeso nôl ata ni i Stadiwm Rhyngwladol Caerdydd yn Lecwyth. Da ni'n gweld archwiliad ar y cae yn ystod hanner amser. Mae yna bryderon bod hi'n dechrau'r hewi o dan draed. Dyna sy'n gret efo'r cea newydd yma, dyn nhw'n dod am ddŵr, ond pan mae yn rhewi, maen nhw'n mynd yn berig, so beth i chwarae ar ambell i gael fel hyn. Ond yn mynd yn llithrig, ond maen nhw hefyd yn mynd yn galad, felly ti'n mynd drosodd y ffer, felly dwi'n gweld nhw'n edrych yn eitha manwl ar rei manna o'r cae. Nodio i ben oedd y dyfarn nhw, felly dwi'n cymryd mae hynna'n meddwl. Da ni'n iawn i ger ymlaen. Mae'n edrych yn addawol gyda'r nod yna, dydi o'na. Gawn ni'r cadarnhad yn reit fuan, swn i'n tybio. Mae hefyd yn dibynnu faint o sydyn mae'n mynd i rewi wan dydyn yn 45 munud nesaf. Wrth i ni aros am y cadarnhad yna. Dyma'n atgoffa chi, mae hon ydy'r ornest ar frig Brif Adran Genero. Cyn y gêm heddiw, Wrecsam efo 5 pwynt o fantais, Caerdydd efo gêm ychwanegol i'w chwarae cyn yr hollt. Caerdydd ar y blaen yn y gêm yma o gôl i ddim, felly maen nhw'n llwyddo ar hyn o bryd i gau'r bwlch na. Bydden nhw'n awyddus iawn i'w gau
yn wsnosa ola rhan 1 y gyngrair. Ie, fy ngofio, mae gennyn nhw gêm nos Ferchan y Byn Trefelin yn Cwpan Cymru. A penwythnos nesaf, mae gennyn nhw gêm rhwng Gynderfynol yn erbyn y Seintiau. A da ni'n gwybod faint o broblem am y Seintiau di greu y ddau dim yma yn y tymor yma. Felly, fydd hwnna ddim yn gêm hawdd. A wedyn ni anol i canolbwyntio ar gweddill y gyngrair wedyn, cyn yr hollt. Ie, gêm tlws yr adran rhwng Gynderfynol wythnos nesaf. Y ddau dîm yma yn chwarae Wrecsam yn croesawu Llansawel a Caerdydd yn teithio i'r Seintiau Newydd. Seintiau Newydd, wrth gwrs, nath giro Caerdydd yn y tlws a mynd ymlaen i ennill y tlws y blwyddyn dwytha. Atal tîm Ionawr rhag cael y trebl am yr ail flynedd yn olynol. Dwi'n meddwl chydig o sioc doedd cyn yn y rownd 8 olaf. Caerdydd ddim yn disgwyl o. Ella, dwi'n meddwl, gêm eitha hawdd i fynd am y trebl eto. Wedi ennill y trebl flwyddyn cynt. Ond dwi'n meddwl yn ddipyn o sioc i Gaerdydd golli gêm yna. Bydd yn mynd ymlaen wedyn ni ennill Cwpan Cymru ar gyngrair, ond dim y trebl sydd yn siomedig i Ionawr, achos beth sy'n neud o enwaith, ti'n gobeithio gallu cadw'r safona. Ionawr wedi bod yn rheoli Caerdydd ers 2017, ac fel dwi'n meddwl bod fi wedi sôn yn barod yn ystod y gem ar unig reolwr sy'n dal i fod wrth y lliw o'r tymor. Dweitha lot o newidiadau wedi bod yn y Brif Adran ar gyfer y tymor yma. Ie, oedd hi'n cychwyn y tymor fan yn eitha gwahanol, chos oedd gymaint o newidiadau o reolwyr, ond hefyd y chwaraewyr lot yn gadael. Lot dim mynd yn lle broffesiynol, so mae lot o newidiadau, felly oedd hi'n dechrau tymor eitha gwahanol yn i'n teimlo. Da ni wedi cael cadarnhad, mi fydd yr ail hanner yn mynd yn ei blaen. Maen nhw'n edrych yn eitha oer, dydy. Hanner power yma na'n gafel yn ei llewis dros ei dwylo. Yn buan iawn eitha gresu. Just gobeithio geith y gêm i'w gorffan yma yn Nghaerdydd. Dim ond un gêm arall wedi digwydd yn y gyngrair pnawn 'ma oherwydd y tywydd. Bari wedi ennill yn erbyn Pontypridd ym Mharc Jenner yn gynharach. Heddiw y 2 gêm arall, Aberystwyth yn erbyn Llansawel a Abertawe yn erbyn y Seintiau Newydd wedi i gorhirio. Pawb yn cnesu fyny ar gyfer y 45 munud nesaf yma. Cyn heddiw, Iona, Caerdydd heb chwarae yn y gyngrair ers, dwi'n meddwl, diwedd mis Tachwedd. Mond un gêm o'n wedi chwarae o gwbl ym mis Rhagfyr. Pa fath o effaith mae hynny yn ei gael ar dîm? Ti'n colli dy momentum. Oedd Gaerdydd heb golli yn y 12 dwytha. A wedyn, ti'n colli'r momentum achos fel ti'n yn morediad da, ti eisiau cael mwy o chwarae, ti eisiau mwy o gemau, cos ti'n teimlo'n dda, mae pob yn chwarae, mae pob yn clicio. Felly, ti'n torri'r momentum. Dydy o'n gred, ac hefyd, dolyg, ti'n gwybod beth sy'n digwydd dros dolyg i ni gyd, da ni gyd yn ymlacio, da ni'n bitach dig bach mwy na'r arfer, a da ni ddim mor, beth yw'r gair, dydy ffitrwydd ddim yn ar top yr agenda, ond dwi'n siŵr bod hein ychydig bach fwy proffesiynol, a fyswn ni wedi bod dros y cyfnod yna dolyg. Jordan Harmon, y dyfarnwr, yn ail gychwyn y chwarae yma, felly ar gyfer yr ail hanner. Caerdydd yn croesawu Wrecsam i'r brifddinas. A'r tîm cartra ar y blaen o gôl i ddim. Diolch i gôl i'w rhwyd i hun ar ôl 17 o funudau gan Erin Lyfett. Caerdydd sy'n dod. Billingham wedi taro y traws ddwywaith yn yr hanner cyntaf, a wedi rhedeg y sioe mewn gwirionedd, Iona. Do, a dwi wedi gweld dipyn o Billingham dod y tymor yma. A da ni hefyd yn anghofio na mae'n digen oed i hi. Mae'n chwarae fel rwy'n sef hen ben. Mae'n gallu ffeindio pas, mae'n gallu rheoli, mae'n gallu saethu, mae'n gallu sgorio, mae'n all-rounder. Beth dwi hefyd yn licio amdani, mae gen i'r bait yma, ti angen yn ganol cae i frathu mewn tackle.
Ond swn i fel un o'r pethau mae Jenny Sugar wedi dweud wrth y chwaraewr ganol cae ac amddiffyn Wrecsam ydy peidiwch ar ei lle i Lillingham ar pen y cwrdd Cosby, achos fel da ni wedi gweld, i taro traws dwywaith. So peidiwch a gadael i gael y bel i'w thraed, codi ffen a cael ergyd am y gol. Be da ni'n mynd i weld yn munudau agoriadol yr ail hanner yma. Dim newid i'r naill dim na'r llall. Hwna yn hawdd i'r dyfarnwr cecrydd i Wrecsam. Snip, mae wedi reid ambell i bel dda iawn i fewn yn y cwrt Cosby na yn yr hanner cyntaf. Hannah Snip i Wrecsam, codi hi yn uchel. Mae dal yn y cwrt Cosby, pwy sy'n mynd i gael y cyffyrddiad pwysig. Nat Clark, dangos gormod o'r bel i grysa glas Caerdydd yn fanna, bach yn araf. Ie, ddechrau bach yn scramble doedd, ond ddim methu ffeindio ffas. Ond dwi'n teimlo pan mae Wrecsam yn cael y cicia yma, dwi'n free kicks yma, dwi'n teimlo bod nhw jyst yn rhoi i fewn ac yn gobeithio am y gorau. Dwi'n gwybod os oes drefn yn ar wahân i'r un yn y... O, am bas hyfryd. Mae Mood yn erbyn Bowen. A Lisa Owen yn dod ar draws. Dwi'n meddwl fe darodd y bel na Lisa Owen yn ei brest. Ond allan am Gegornel. A mae'r bas yma yn hyfryd. Traed neis fan hyn gan y Mood eto. Ac o Barker ar ei ffordd i fewn o flaen Cerin Chamberlain hefyd, so hwnna wedi pasio. Dwi'n siŵr os o Barker wedi cyrraedd yna. Gegornel i'r ymwelwyr. Allan gan Hannah Power. Erin Levitt yn ôl i gasglu hwnna'n Blair gan Levitt. Smith. Katie Barker. Ceisio dwy'n y bel yn ôl. Hannah Power yn dangos i chryfder capten Caerdydd. Michaela Cook heibio i Nat Clark. Chwaraewch ymlaen ar hyn o bryd. Dim chwiban, ond dyma ni Jordan Hammond yn chwythu chwiban. Ie, oedd hi'n dacl calad gyn Bartl doedd, ond oedd hi'n dacl oedd hi angen i hennill. Michaela Cook sydd i lawr, dwi'n meddwl. Y dywediad ydy'r bel a'r kitchen sink, a dwi'n meddwl a dyna Gymro Bartl o fanna. O, Bartl yn amddiffynwr canol cadarn iawn. Yndi, Michaela Cook di teimlo effaith i'n ffaclo hi yn fanna. Ond ia, Michaela Cook yn dwnsio drwy gweddill chwaraewyr cyn i Bartl rydych throi drwyddi. Billingham ar bas. Michaela Cook ar ymyl y cwrt Cosby. At y postyn pella. Olden oedd yn dod i mewn, ond ddim cweit yn gallu cysylltu gyda'r croesiad yna gan Cook. Gret o bel gyn Cook. Fel asgellwr, un beth ti wedi ddeithio nhw, dod o'r bel yna a mae fyny bob arall neu di job nhw wedyn o gyrraedd. A mae hi wedi gwneud i'r rhan hi o hyn yn ffantastig. Gyrraedd y bel, rhaid i hyd y corridor yna a ti jyst yn disgwyl i Cyrnog neu Olden gyrraedd yna, jyst am tapyn. A Billingham oedd y bas gyntaf yna eto yn fanna, gwych ganddi hi. Ie, yr un patrwm de. Yr un patrwm da ni wedi sôn am drwy'r hanner cyntaf. A dyma hi ar y bel, Lily Billingham. Yn ôl at Jenkins. Niamh Jenkins yn codi hwnna'n uchel i lawr y dde. Chwilio am rediad Cook. Snape yn sicrhau. Mae tafliad i Wrecsam fydd hwnna ar yr eslys agosa. Hillia Knox. Power yn rhoi pwysa arni hi. Snape. Jenkins efo'i ffen. Lisa Owen yn rheoli. Owen ar tafliad. Cyrnog yn torri'n rhydd rhag Mahmood.
Pwy sydd efo Laura Cynnog. Olden. Yn dwnsio. Ac yn mynd am yr ergyd dros y trawst. Kenzie Olden. Ail brif sgoriwr Caerdydd tymor yma. Mae wedi sgorio 7 yn y gyngrair, 9 ym mhob cystadleuaeth. Mae wedi creu 6 gol hefyd. Ia, mae'n un arall tision dy dîm, mae'n gallu creu, mae'n sgorio. Ia, disgo hwnna hitio'r targed, ond... Cook. I mewn i'r cwrt Cosby yn erbyn Craven. Am wych gan golwr Wrecsam. Ac ar y llinell, capten Wrecsam, Jodie Bartle, yn y lle iawn ar yr adeg iawn. Mae 2 chwaraewyr Gaerdydd yn mynd am y gol ma wan. Oedd hi'n edrych fel bod Billing yn offside, cam sefyll o'n doedd, ond un peniad yn torri amddiffyn Wrecsam. A ti'n disgwyl Mela Cook. Gwych gan Craven a Bartle. Ia, ti'n disgwyl gwell gen Mela Cook yn y cychwyn, ond dwi'n siŵr na hanner power gath y lob. Os ydy gallu bod yn rwla ar y gol, a mae dim yn sydd am Ben Bartle, sydd yn lwcus i'r Wrecsam. Ond ia, ti'n disgwyl i Gaerdydd fod 2-1 i fyny fan hyn. Jodie Bartle wedi enwi'n gapten yn syth ar ôl cyrraedd Wrecsam yn yr haf, wrth gwrs. Ia, mae'n chwarae fel capten heno. Mae'n chwarae, mae'n gwneud y penderfynau cywir, mae'n ennill y tackles cywir, mae'n ennill y frwydr, a mae'n chwarae fel capten. Ia, dwi wedi bod yn hapus iawn bod wedi weld fe hi heno. Un o 5 o chwaraewyr Wrecsam sydd wedi cychwyn bob un o'i gemau cyngrair nhw tymor yma. Dyma'i 12fed gem gyngrair nhw. Fydd gen nhw 2 ar ôl cyn yr hollt. Ar ôl heddiw, Caerdydd efo 1 gem ychwanegol. Mae gen nhw 2 i'w chwarae cyn i ni rannu ar gyfer ail ran y tymor. Fion Price. Codi honna'n uchel yn chwilio am Cynnog. Craven yn cael y fantais. Hannah Snape i lawr yr asgell chwith. Lisa Owen. Gormod o nerth ar y bel yna, mi fydd hi'n dafliad i'r ymwelwyr. Ia, Craven wedi cadw thîm yn y gêm efo nhw, ond mae wedi dod ambell i arbediad i gadw Wrecsam yn y gêm. Ia, sa'ch chi jyst yn disgwyl i Gaerdydd sgorio ambell i'r cyfleoedd maen nhw wedi cael. Bysach nhw wedi hwnna wan efo Michaela Cook yn mynd un ar un efo hi, ac yn ddewr iawn mi daeth i fewn i'r frwydr ac ennill y bel. Olden ar y llinell hanner i Gaerdydd. Mae'n ôl gan Niamh Jenkins. Billingham yn troi'n hyfryd. Methu cweit canfod Lisa Cynnog. Mi fydd na Gerdyn Melyn. Dim amheuaeth. Ie, chydig bach yn hwyr gen Hannah Power doedd. Oedd hi'n... Oedd Natalie Clark di cyrraedd y bel cyn hi, and yeah, just tackle. Dwi'n meddwl bod yn byd cas, ond just hwyr i'r tackle. Hannah Power. Ie, Hannah Power, capten Caerdydd. Dim amheuaeth gan Jordan Hammond, y dyfarnwr am y Gerdyn Felen yna. Hefyd fel, mae'r cael yma'n caledu, fel ti'n disgyn arno fo. Mae o'n brif o mwyd, dwi ddim mor feddwl ag oedd fel oedd y gêm yn cychwyn. Felly mae'r anafiadau mynd i fod yn fwy brwnt, fel mae'r cael yn caledu. Hannah Power, yr unig un
o garfan Caerdydd sydd wedi dechrau bob gêm yn y gyngrair. Ac hi hefyd yr unig fam yn y tîm? Mae nôl Lenny, gafodd ei blentyn Nelly, dwi'n meddwl ydy enw'r ferch fach. Mae nôl. Ac anti prawd iawn yn Katie Sherwood den i'w chwaer Hannah Power. Mae'n debyg bod nhw wedi dechrau podcast efo'i gilydd. Do ni'n clywed. Ie, Katie'n chwarae'r ffantastig iawn doedd yn ei amser ac yn ddipyn o waith sylwebu. Efo ni rwan i sgorio, ond ia, amddiffynwr cry fel Hannah, fel pen oedd hi, y dyddiad hi'n chwarae. Y gêm wedi ailgychwyn. Fei Knox. Mynd yn ôl at Jodie Bartle. Eto dydy Wrecsam yn fel amser ar y bel gen Gaerdydd. Maen nhw'n cael lawr mor sydyn. Dwi'n cael amser i droi, dwi'n cael amser i godi pen i'w chael am y bas. Maen nhw'n cael eu cael lawr. A dyna lle mae camgymeriadau'n digwydd. O traed neis gyn Bacer, ond yn anffodus, allan o chwarae. Fion Price ar tafliad. Laura Cyrnock. Bel yn rhydd. Hilly Knox yn casglu. Pwy sydd efo hi? Erin Lovett. Yn dewis mynd yn ôl at Lucy Craven. Cyfla i Wrecsam a'i ladu o'r cefn. Bartle ceisio mynd heibio i Lily Billingham. Gwaith da gan Bartle yn adennill y meddiant am chydig. Billingham unwaith eto ar y bel. Chwilio am y bas na drwad at Michaela Cook. O'n i'n meddwl y byddwn ni'n clywed chwiban y dyfarnwr. Mi o'na rhyw dacl bach sydyn y fanna. Hilly Knox. Cerdyn Melyn. Unwaith eto'n dod allan o boced Jordan Harmon. Gawn ni weld hwn unwaith eto. Ia, dwi'n mwyn cic bach slei Michaela Cook oedd ar y bel oedd Hilly Knox i pasio doedd. A gath i ryw gic bach slei wrth iddi basio. Cerdyn Melyn y fanna i Michaela Cook. Y bel yn y cwrt cosbi. Os na beniad i gefn y rhwyd. Fei Hilly Knox yn y lle iawn i unioni'r sgôr i Wrecsam. 58 o funudau ar y cloc. Dyna drydedd gol Hilly Knox yn y gyngrair y tymor yma. Mae'n ei fi feddwl lle oedd amddiffyn Gaerdydd rhaid ni weld hwn eto, achos yna ddwy reit o flaen Karen Chamberlain, ond na neb i weld yn y marcio nhw. So dwi'n felly, gawn ni weld hwn. Hannah Snape ar gic rhydd unwaith eto. Lily Jones yn ceisio mynd am y bel, ond pen Hilly Knox yn y pen draw yn sicrhau bod honna yn mynd i gefn y rhwyd. Oedd Jenkins a Bowen yn gwylio'r bel fel oedd y ddwy chwaraewr yn rhedeg tu ôl iddyn nhw. So dwi'n bach o ball watching yn dymlaen. Da iawn Hilly Fox, dwi'n mynd tu ôl i'r amddiffynwyr a di gael ei ffen i'w bel. 1-1, game on. 20 oed, Fei Hilly Knox. Mae'n dod o'r Hill yn wreiddiol. Mi ymunodd hi gyda Wrecsam yn ystod y tymor hefyd. Seithfad gol iddi hi ym mhob cystadleuaeth. Tair bellach yn y gyngrair. Hanner awr i fynd i hwnna. A gobeithio, gwelwn ni dipyn o gêm yn yr hanner awr nesaf. Wel, mae'n 1-1 a ddyn y gêm ola, de. So ydy'r ddau dîm yn chwarae'n saff, ydy'n tîm yn mynd i ddechrau pwysio, gan i weld fel mae'r amser yn ymlaen sydd newidiadau sy'n mynd i ddigwydd o ran eilyddio, achos mae gan Wrecsam chwaraewyr ar y fainc efo dipyn o goliau. Rosie Hughes, da ni gyd yn gwybod be mae Rosie yn gallu gynnig. Gyda ni dyna i fasyglu. Felly gan i weld sy'n mae'r eilyddio mynd a roedd hynny syniad i ni os ydy nhw'n hapus efo'r pwynt neu os dyn nhw'n mynd i bwysio am y 3 phwynt. Sut ymateb ydym ni'n mynd i gael gan yr adar gleision? Fe ydy hwn yn mynd i fod yn gyfnod llywyrchus i Wrecsam. Lily Jones yn codi honna i ganol y cwrs cosbi. Mae'n rhaid i Fion Price fod yn ofalus, gwaith da gan Price.
Mae yna dynnu Chris. Amlwg iawn yn fanna. Cerdyn melyn arall gan Jordan Hammond. Ia, Smith yn cael ei throi'n eitha hawdd, wedyn, so fel da ni'n dweud, take one for the team, oedd hi'n gorau hynny hi lawr, achos oedden nhw am ar ymwysod o fanna. Melyn felly i Josie Smith. Jodie Battle. Cefnogwyr Caerdydd. Mewn llais da. Gêm y dynion wrth gwrs wedi bod yn gynharach yn y pnawn. Wedi ennill o gôl i ddim yn erbyn Wigan, ochr arall y ffordd. O'n i'n gweld i hwnna bod yna lot o fachnata wedi gwneud ar y ddwy gêm yma, y dynion a'r merched, ac yn annog pobl i ddod o un i llall ag ati. Ti'n meddwl bod hynna wedi gwneud gwahaniaeth, o bod angen mwy o bethau fel i ddenu torfeydd newydd? Yndi, twyd yn bendant, a twyd pen ti eisiau croesi lôn i ddod o un gêm i'r llall, twyd, chwarae teg, maen nhw wedi gwneud o mor hawdd a maen nhw'n gallu'r dorf ddod o croesi lôn i ddod i weld y merched. Ond beth ti'n mynd i gael o'n noson mor oer fel heno, ella bod nhw wedi'r hynny ar ôl gwylio'r dynion, bod nhw jyst eisiau mynd adra i gnesu. Walklets. Ydy hi wedi croesi'r llinell? Do, mae hi'n gic gornel i Wrecsam. Oedd Walklets bod yn ddewr iawn yn sio dod ar bel lawr yn y cwrt 6 yn fanna, lle jyst penio hi'n glir, ond ia wedi reid gic gornel ffwrdd. Hannah Snape drost y gic gornel yma. Snape at y postyn cyntaf allan yn hawdd gan Megan Bowen. Ie, mae Gaerdydd yn ei Bowen ar y postyn blaen, achos un o'r talas sydd gyda nhw. Ac dydy Snape ddim bob tro'n gallu pasio y person cyntaf yna yn Bowen. Yn eich gic gornel, mae angen pasio Bowen, achos mae'n ddigon o daldra wedyn yn y tôl ydi. Rech mae bwysau'r Karen Chamberlain. Cook i mewn i glirio honna yn benderfynol iawn. Josie Smith ar llinell hanner. Twys yn casglu Erin Levitt. Billingham, rheoli'n hyfryd, Lily Billingham. Allan, lledu'r chwarae at Lisa Owen, nôl i mewn at Billingham. Lle gan Michaela Cook yn y cwrt Cosby. Cam sefyll? Ia, ni'n meddwl bod Pale Billingham di mynd yr un bell, bod wedi gicio allan, ond dwi'n meddwl bod hi'n cam sefyll. Do'n i'n meddwl bod hi'n cam sefyll y chwaith. Na, gwaith. Oedd Smith a Battle yn chwarae hi on, a wedyn... Ia, na chdi gyfle arall, ond ia, eto Billingham, Pale with ride, codi ffen, a mae'r vision as gyda hi, mae jyst yn gweld y peli y gwagle, ac yn creu cyfleoedd. Bale yna, dir neb chydig bach, Chamberlain allan. Mae rhaid iddi fod yn ofalus. Katie Parker. Just about gwneud ti'n ôl i'r cwrt nath i de, Cosby. Dwi'n siŵr bod i'r gwell gwyni yn dab eisiau weithio fe'r pethau mae'n neud. Mae'n dod o ddari llinell. Katie Parker ddim wedi cael y cyfleoedd allan oedden ni'n disgwyl iddi gael heddiw. Na, ond eto ni'n sôn yn hwnna'r cyntaf Brifsion, mae wedi bod yn weithio o ddar, dim wedi cael llawer o bel i thraed, a
dyn nhw hefyd wedi ffeindio hi arrediad fel mae Caerdydd wedi bod yn gwneud. Holden yn ei thynnu hi'n ôl at Billingham. O, bydda rwy'n wedi disgwyl gwell o fanna gan Lily Billingham. O, bawb, pwy sa'ch di eisiau gael ar y bel o fanna sa'ch di'n deud Billingham. Ydy'n baglu? Dwi'n meddwl bod hi'n baglu dydy dros ei thraed. Dyna sy'n digwydd. So dar i throed gwan hi, ond oedd hi golli balans a... Ie, nath i ddisgo hwnna'n hollol anghywir, do. Ond eto, y peli na tuag ati hi yn cyrraedd. Ie, dyna di'r gwahaniaeth. So, mae Caerdydd yn gallu ffeindio Oldham a Cyrnog efo passes neis. Dydy'r Wrecsam wedi ffeindio Barker efo'r un y math o bas. Dyna pam mae'n gweithio ar friwsion. A da ni wedi gweld her y gorau. Achos dydy wedi gallu, ddim yn cael ei bwydo. Ond o hwnna ddim yn bell. O gwbl gan Michaela Cook. .7 o funudau wedi mynd yma yng Nghaerdydd. Sgôr yn gyfartal fel mae pethau'n sefyll. Eich atgoffa chi, dyma oedd y sgôr y tro dwytha i'r ddau dîm yma gyfarfod yn ôl yn mis Hydref. Eilydd cynta'r noson. Laura Cyrnog, prif sgoriwr Caerdydd. Tymor yma yn dod oddi ar y cae. A Fiona Barry yn dod ymlaen yn ei lle hi. Fiona Barry, sgorio 8 gol ym mhob cystadleuaeth y tymor yma, 2 yn y gyngrair. Hi, wrth gwrs, oedd chwaraewr ifanc y tymor flwyddyn diwetha. Mi oedd hi hefyd, wrth gwrs, yn hîm y tymor. Fel nes ti ddeud, Iona, mae yna goliau ar y fainc i'r naill dîm a'r llall. Oes, a da ni hefyd y fath o'n sôn am Lily Billingham, da ni gen oed 19 di Fiona Barry. A mae gen hi gymaint i gynnig, mae'n gallu sgorio, mae'n gallu croesi pel, mae'n gallu ffeindio'r bas. Fi'n licio Fiona Barry, mae'n bler i fi, mae'n llawn sgiliau o bob dim. Fel chwaraewr cyfan, mae'n gallu cynnig lot. Josie Smith yn troi, dewis mynd nôl at ei chapten. Craven yn codi honna yn uchel. Ceri Walklet. O, gwaith ag i Walklet cael y cae. Neis. O, ffodus bel yn anghywir i Fiona Barry. Bach yn wastraffus o bosib yma gan Gaerdydd. Ie, ar ôl i Walklet wneud y gwaith da, jyst am unwaith, maen nhw wedi ffeindio'r bas anghywir, so achos maen nhw wedi bod yn eitha cywir efo pasio pan maen nhw'n mynd am yr asgella. Hannah Power yn canfod Billingham ar yr achlysur yna. Am bel hyfryd gan Lily Billingham. Craven yn y lle iawn i gasglu o flaen Fiona Barry. Ie, di darllen y bas gan Billingham yn da iawn ni sy'n Craven, ond chos oedd Fiona Barry fewn. Maen nhw'n ffeindio'r bas mae'r asgell dde yn aml. Lily Billingham i lawr mewn chydig o boen yn fan hyn. Nath sneb i'w dal hyd fa yn cefn i'w caff neu gwylod top i ffer. Gawn ni ail olwg arno fo rwan. Ydy hi llithro? Yndi, mae'n llithro mynd drosodd, yndi. Sy'n dangos ni bod cyflwr y cae yn gweithygu, dydy. O, drian hi, mae'n edrych mewn dipyn o boen. Lily Billingham, Ie, cramp, ond sot mae wedi gweithio'n galad, mae wedi'r rhedag. Ond mae'n weld mewn dipyn o boen. Mae wedi cael gêm arbennig. Chwaraewr gorau ar y cae? Ie, ond os mae'n cramp ydio, dyna ddim yn beth drwg yn hytrach na anaf. Mae'n gafal yn ei choes. A mae'n chwerthin, felly dwi'n meddwl bod yn anaf, dwi'n meddwl allan rhys cramp. Mae'n oer, mae'r cyhyran oeri. A mae Lily, mae'n chwaraewr dynamic, lle mae'n gallu mynd o gerdded i sprintio'n sydyn. So dwi'n falch na cramp mae wedi gael a dim byd dim dwi'n meddwl bod ni gyd i darllen y gwyfusa yma.
chwarae teg, mae wedi bod ym mhob man ar y cae. Di taro'r traws ddwywaith. Da ni yn gweld eilyddio i Wrecsam yn fan hyn. Mae yna ddwy yn mynd i ddod ar y cae i'r ymwelwyr. Phoebe Davies a Rosie Hughes. Felly Cara Jones yn dod oddi ar y cae. A Rosie Hughes ymlaen yn ei lle hi. A Phoebe Davies ymlaen yn lle Nat Clark. Dau newid i'r ymwelwyr. Rosie Hughes wedi chwarae dros 100 o gema i Wrecsam. Dwi'n meddwl nath i daro y rhif yna nôl y mis Tachwedd. Dipyn o gamp. Yndi, a da ni gyd yn gwybod beth mae Rwsi'n gallu gwneud. Mae yna ddigon o goliau. Digon o goliau ni, a mae'n mynd i gynnig rhywbeth gwahanol i'r Wrecsam, a mae'n mynd i fwy o bwysau ar yr amddiffyn. Be dwi'n licio am Rosie, mae'n bod yn boen i ymwthynwyr. Mae'n anodd chwarae yn erbyn ni, achos mae'n just yn niwsant. Mae ar ffordd, mae'n gorfforol, a mae'n gallu cynnig gol. Mae Mwd oedd ar rediad i fewn i'r cwrdd Cosby. Mae gafodd i chael lawr gan grysa glas Caerdydd. Ceri Walklet am bas arbennig. Bas i'r awr yr asgell dde. Lisa Owen sydd yna, y croesiad byr gan Owen. Neb mewn crys glas yno i fanteisio. Mae'n ôl gan Billingham. Ni'n falch o weld Lily Billingham yn ôl ar y cae. Allan. Yn fanna. Lucy Craven. Methu dal i gafel. Chydig yn wastraffus i ildio cic gornel fel na. Ia, na. Ia, ond camgymeriad cyntaf mae wedi gwneud am y noson. Yn anffodus. Ond, dyna fo. Mae wedi gwneud yn oce am y noson felly eto. Mae'n adael i gael hwnna'n cymellad ydy Gaerdydd ddim yn sgorio o'r cic gornel hwnna. Cic gornel at y tosyn cyntaf. Hawdd i Lyfet. Rosie Hughes, chyffyrddiad cyntaf hi. Ia, dwi'n meddwl gyda bac eich bach fel gymorth o'n hefyd efo Rosie fyny na efo hi. Yn ytrach bod ni'n chwarae fel blaenwr unigol. Fydd na chydig bach fel gymorth o'n lle gyda well passes wrth raid, neu just cael ffrind a gael help i fyny'r llinell flaen yn hytrach bod ni'n gwneud y gwaith cael lawr i gyd i hi hun. Hillia Knox sgoriodd i unioni pethau. Chwilio am y Mwd. Chydig bach tu nôl i'r rhif 11 Wrecsam. Y Mwd yn y cwrdd Cosby. Mae honna yn cymryd gwiriad, ond yn hawdd i Chamberlain. Hilly Fox yn cael yr bel yn dda, ond nath Katie Barker rediad ffantastig lawr o'r asgell chwith, just cyn hyn, chydig bach cyn hyn. Ond sy'n licio fi ffeindio thrai ti, ond i fi penderfyniad anghywir i fanna gyn Hilly Fox. Billingham. Lily Jones yn casglu. Hwnna'n syth i lwybr Billingham. Olden. Pwy sy'n rhoi cymorth i Mackenzie Olden. Cook wedi mynd lawr. Chwarae'n parhau ar hyn o bryd. Na, mae'r dyfarnwr wedi chwythu. Cryf. Felly, mewn safle peryglus iawn i Gaerdydd. O, yna droset nath i faclu dros traed Bartol, dwch. Yn siŵr iawn beth ddigwyddodd o fan, ond ia, mae hyn yn safle peryg iawn i Wrecsam am y môr. Fion Price sydd wedi gosod y bel. Prif sgoriwr Caerdydd tymor dwytha. Sgoriodd i ddeuddag tymor dwytha, ond un sganddi i'w henw tymor yma. A da ni'n mynd i weld hynny newid efo'r gic yma. Fion Price, hwnna ymhell dros y trawst. Ia, Lisa Craven hapus gweld hwnna mynd bell i ffwrdd. Phoebe Davies at Rosie Hughes.
Elyddion Wrecsam yn cyfuno. Mahmood. Unwaith eto, Cerin Chamberlain wedi dod allan i gyfarfod y bel na. Ie, di darllen i dda'n gret o bel gan Mahmood am i ffeindio Katie Barker. Yn union o bel wedi bod yn ddisgwyl am drwy'r gêm. Katie Barker mewn i'r cwtcopin, dawnsio i ffordd. Nesa! Tynnu hi nôl! Hillia Knox! Wel wir! Mi ddylsa hi di sgorio i ail. Oedd hi yn y lle perffaith. Yn union beth yn ddisgwyl gyn Katie Barker. Ffantastig. A dwi'n siŵr oedd hi'n anolach methu hon ac oedd hi sgorio hi. A fe dim deud bod yna bobl ar y cae, Nedri. Trwy traed, Megan Bowen. Barker, tynnu hi nôl, Hillia Knox, ond na neb efo hi. Passion Eve Jenkins fydda bod i mynas. Cwyso Megan Bowen, Passion Eve Jenkins, lovely. Tynnu nôl, ffantastig, boom. I ddim anghofio am hwnna am hir iawn, Hillia Knox. A fydd Wrecsam yn gobeithio, fydd hwnna ddim yn dod yn ôl i'w brathu nhw. Ia, sgwnis na hwnna fydd y cyfla ola geith Wrecsam yn y gêm yma. Cyfla ola, wel, cyfla da. .77 o funuda wedi mynd yma i lawr yn y brifddinas. Y ddau dîm yn rhannu'r pwyntiau fel mae pethau'n sefyll. Katie Barker, am olsodiad hyfryd i gyfeiriad Lily Jones. Lily Jones yn croesi ac yn syth i ddwylo Chamberlain. Ia, ti'n gweld fel mosod Wrecsam di newid eisiau Rosie Hughes at ymlaen. Just y corff ychwanegol y fyny na, a sydd just yn rhoi rhyw darged ychwanegol i'r chwaraewch canol cae ffeindio. Os bod ti'n fod yn codi dy ben ac mwyn yn ffeindio un, so mae'n neud bywyd yn eitha anodd fel chwaraewch canol cae. Mae Rosie Hughes yn cael dipyn o dymor, 5 gol yn y gyngrair, 2 gol ar 10 ym mhob cystadleuaeth. Ie, lle bod dim yn cychwyn bob gêm tymor yma, ond ti'n gwybod mae mor berig i ddod ar y fainc. A cyfla o'r asgell i Wrecsam. Hannah Snape dros y bel. Hannah Snape yn mynd i hun. Honna yn hawdd i Chamberlain. Ie, ti'n disgwyl chydig bach gwell trod. Ie, chydig bach gwell gen Snape o fanna. Mae'n gic mewn safle eitha. Dyniadol, ond lot rhy agos i Cerin Chamberlain. Mi o'na Gerdyn Melyn yn fanna i Phoebe Davies, yr eilydd sydd wedi dod ymlaen i'r cae i Wrecsam. Mi nath y dyfarnwr roed Gerdyn Melyn i Phoebe Davies yn yr ornes yma flwyddyn dwytha hefyd. Os na gyfla i Gaerdydd, Fiona Barry ar rediad. Mae ganddi opsiynau yn erbyn Davies. Yn mynd i hun yn y diwedd. Mi oedd Alden a Cook yn y cwrdd Cosby efo hi yn cefnogi. Ie, gath ei gyfle i groeso fe throed chwyth. Michaela Cook yn y post yn pella yn fanna rwan. Mae'r bwlch yna ac o Michaela Cook a Oldham yn gwneud rediad gwych. Ond mi fi penderfynu fod yn nghywir, ond sy'n leg y mosod da gyda'r rhywun eto. Fiona Barry, 4 ar 15 oed ydy hi, un o'r chwaraewyr ianga ar y cae. Yndi, un o'r mwy allweddol i Gaerdydd, swn i dweud o wylio Fiona Barry, y ddau dymor dwytha, mae'n gallu cynnig gymaint. Bel yn amlaen, dyma hi'n dod. Ydy gallu gwasgu ffordd drwy'r crysa coch na. Lily Jones yn clirio yn y diwedd. Mi hwnna yn hannar cyflas nad mwy. Oedd gwaith i Barry. Fi'n gret gen Phoebe Davies, achos oedd Fiona Barry drwad ac oedd hi'n barod i gael ergyd ar y gol. Roedd Phoebe Davies i chorff i fewn i'r tacl i stopio'r ergyd. Josie Smith ar y bel, Rosie Hughes sydd efo hi. Hughes yn troi. Meddwl am y bas. Dewis Snape yn y diwedd. Smith. Mahmood. Heibio i Power. Lily Jones oedd ar ôl y bel, ond mae Ffion Price yn clirio gynta. Ie, gwaith da Mahmood hefyd eto mewn cae. Tacl arbennig gan Phoebe Davies.
Da ni wedi cyrraedd yr amser yna o'r gem Iona, mae'r coesa yn dechrau dweud. Yndi, mae'r coesa'n brif. Maen nhw wedi gweithio'n galad. Mae'n oeri hefyd. Mae'r cyhyra, maen nhw'n oeri. Ti jyst yn gobeithio fy'n am anaf yn dod allan o ddiwedd y gem. A ti'n gweld lot o'r genon yma, ddim yn gwisgo crysa o dan i'w crys y tîm. Ti'n gweld Smith a Battle fyna heb un byd ar ei breichia. Dyn nhw fwy dawr na'r dynion yma dyddi yma. Ti'n gwisgo i'w drwsus a be maen nhw'n gallu wedi gael yn gynnas menig a cap a scarf. Dwi'n meddwl sy'n gael ffordd hynna. O Barker yn gwisgo menig hefyd, dwi'n meddwl, dydy, a Mahmood. Swn i'n hefyd, dwi'n meddwl. Josie Smith. Digon o le gan Hannah Snape. Yn chodi ffen i edrych, yn cael y croesiad. Niamh Jenkins yn penio o'r cwrdd Cosby. Billingham yn clirio. Barry yn cael ei disodli gan Lily Jones. Mahmood yn cweit siwr lle oedd y bas yna mynd. Ffion Price oedd yno. Tackle gan Katie Barker. Ia, do ddim yn dweud bywyd hawdd iddi hi yna gwaith. Eilydd arall i Gaerdydd, Madison Perrott, sy'n dod ymlaen a hynny yn lle Michaela Cook. Trydydd eilydd y noson i Wrecsam, Eifa Sycli yn dod ymlaen i'r cae yn lle Mariam Mahmood. Welon ni Mahmood i lawr. Efo cramp chydig funudau yn ôl, wrth gwrs. Ni gweld lot o Mariam Mahmood. Dim gymaint oedd ni wedi licio, Iona. Ia, pan mae wedi bod ar y bel, mae'n gwneud pethau da. Dwi'n teimlo dib di gweld digon o'r bel i ni gael gweld be mae'n gallu wneud. Ond pan mae wedi bod ar y bel, mae wedi bod yn mosod, mae wedi bod yn trio gwneud pethau ddigwydd. Ia, dim yn osod gorau hi, ond mae be mae wedi wneud dylsai fod yn hapus efo hynny. A dyma nhw'n cweith digon sydyn i symud allan ar ffordd. Efo oedd yn y ffordd. I ysgwydd o, dwi'n meddwl, yn fanna. Fiona Barry. Bas yn hir i lawr y canol. Battle oedd yno unwaith eto i rwystro. Pas hyfryd i lawr asgell fe yn cyrraedd Rosie Hughes. Ar ymyl y cwrs Cosby, mynd nôl at Sycli yr eilydd arall sy'n newydd ddod mlaen, Lily Jones, at Hannah Snape. Hannah Snape yn meddwl am ergydio. A honna yn hedfan dros y trawst. Dwi'n meddwl oedd y symudiad gorau dwi wedi gweld gen Wrecsam yn ystod y gêm i gyd. A ni wedi disgwyl tan y 85 munud i weld y symudiad. Di pasio bel 4-5 gwaith, cadw meddiant. Ergyd ar y diwedd, ergyd siomedig, ond chwarae da, y chwarae gorau dwi wedi weld o ran symudiad rhwng 4-5 player a cadw meddiant dwi wedi weld gan Wrecsam yn fyny rwan. Cofiwch am sgorio 10 o gloch ar S4C nos fory, holl uchafbwyntiau. Honna gan Katie Barker yn erbyn Megan Bowen. Yr ergyd yn isel, Cerin Chamberlain yn casglu. Ia, fe gen i opsiwn yn y canol doedd y Rosie Hughes yna ac oedd Hilna Knox yna. Dwi'n meddwl sydd wedi codi ffen a wedi ffeindio nhw. Dwi'n meddwl sydd nhw wedi gael well ergyd ar y gol. Lily Billingham codi honna. Chwilio am Mackenzie Olden. Lizzie Craven yn gwneud beth ni'n gweld Cerin Chamberlain fel arfer yn gwneud ac yn dod allan i hawlio fi oedd i'n lwcus. Ia, to be, mi nillodd i'r bel unwaith eto. To bo tro mae wedi cael un o heina yn y gêm a mae wedi dod allan efo'r bel. Da iawn, Liz Craven eto cadw i ddim yn y gêm yma. Chos yn oedd Oldham i fewn, sbia, mae wedi mynd un an un efo'r golwr. Da iawn. Gymaint o grysa coch yn ei amgylch ni hefyd. Mi nath Mackenzie Olden yn dda iawn. A dyna beth eisiau gyda golwr sy'n dod allan dweud reit, fi sy'n bi ar y bel ma, da chi gyd yn dod ffordd a fi sy'n di ennill chi. Ac yn union beth eisiau gyda golwr, pwynt sy'n bod 5 munud i chwarae.
S4C Clic wedi dod ymlaen i'r cae fel eilydd. Brif Sgoriwr Wrecsam tymor dwytha. Ia, na chdi beth arall, mae Wrecsam yn gallu gynnig o ddar y fainc, twa. Mae S4C Clic yn un o'r Roses gallu cynnig golia, gallu creu. Ac yna'n ffodus di hi efo'r chwaraewyr newydd sydd wedi dod i fewn lenni. Mae hi, di hi yn gymaint o gem, ac yn cychwyn gymaint o gem efo sa'n licio. Ond allan na allweddol o ddar y fainc a gwneud gwahaniaeth mewn gem. A dwi'n teimlo bod eilyddion Wrecsam wedi gwneud gwahaniaeth yn y gem a fyny os rwan. Udyd yn dal ar y fainc gyda nhw hefyd. Ia, na chdi'n arall sy'n gallu dod ymlaen a gwneud rhywbeth ddigwydd a gallu creu. Ie. Udyd yn disgorio 5 gwaith yn erbyn Caerdydd tymor dwytha, ond ar y fainc mae hi o hyd heddiw. Josie Smith, traed da ganddi hi. Lily Jones sydd efo hi. Bale yn hyfryd gan Lily Jones. Katie Barker. Ia, Lily Jones, ffantastig o diffaid gwar rhedeg Katie Barker. Ac amddiffyn da gan Gaerdydd, achos oedd Rosie Hughes yn y cwrt, Cosby'n disgwyl i amgorisiad Katie Barker, ond ia, gwaith am ddiffinol. Da unwaith eto gan Hillier Knox, honna yn cael ei rhwystro ac atal. Madison Perrott, eilydd Caerdydd, hefyd yn ei llewis a'i menig. Breichiau cynnas a dylo oer yn ymwneud. Wel, allai ddychmygu os di hi wedi bod yn eista ar y fainc. Mae wedi bod eisiau cadw'n gynas. Mae'r cae di dal i fynd yn iddo. Da ni wedi gwneud yn iawn i gyrraedd diwedd y gem i fel bod ni'n poeni chydig bach ar hanner amser. Mae neb wedi anafu diolch byth, ond cramp arall, dwi'n meddwl, i Lily Billingham yn fan hyn. Yr un goes. Llall o di dwa. Llall dwi'n mynd cofio o'n pan oedd y goes gyna, ond yn mwyn a llall o di ond ia. Wedi weithio'n galad, mae'n amser wedi gael ei gwyl. Amy Long yn dod ymlaen yn lle Lily Billingham, felly i Gaerdydd. Bath poeth, mae Lily Billingham hyn yma. I gynesu'r cyhyrau. Ar ôl 90 munud o air iawn yma yn Gaerdydd. A fe wedi heiddi hwnnw siŵr o fod Rosie Hughes. Cic gornel. Da ni yn y munud ola o'r 90 yma, 89 o funudau ar y cloc. Pa ddar amas gyda ni'r ôl, dwi'n affian, beth sy'n wedi ddigwydd. Ond mae Rosie Hughes wedi gwneud yn ffantastig sydd wedi ymlaen. Mae wedi newid ffordd mae Wrecsam yn chwarae. Mae wedi dweud i bel i ffwr i mi yn waith, mae'n gallu cadw meddiant, ac mae'n dod yn chwaraewyr eraill i fewn i'r chwarae. Cic gornel at y postyn cyntaf, Perrott oedd yno. Cic gornel, da ni wedi gweld gan Wrecsam ddim yn pasio y postyn blaen. Maen nhw wedi bod yn wastraffus. Cyfla i Gaerdydd wrth mosod, y bel yn ôl gan Wrecsam. Katie Barker. Hillier Knox mewn lle ar y postyn pella. Ond oedd yr ongl yn un anodd, doedd wedi rhy bell o'r postyn. Mae'n i'n siŵr i gychwyn os oedd Barker wedi gweld ti yn syth. A dwi'n siŵr yna ergyd, neu pas oedd gan Barker, dwi'n siŵr iawn. Faye Hillier Knox wedi methu cyfle euraidd wrth gwrs i roi Wrecsam ar y blaen gyna o flaen y gol. Sa'n gallu gofyn am gyfle gwell. Ia, dyma di'r amser ti'n sbio nôl ar y cyfleoedd sydd wedi fethu. So Gaerdydd yw'r fath, maen nhw wedi hyd ar y traws yn gofaint o weithio. Ond amser yma ti'n edrych yn ôl mynd, osfys sa hyn wedi mynd i fo, neu osfys ar llall, ond dyna di pêl-droed, twa. Ac ar y funud 1-1, swn i'n dweud na dyna sy'n sgôr. Mae'r ddau dim yn heiddi. A dyna oedd y sgôr yn ôl y mis Hydref, pam gyfarfu'r ddau fyny yn y gogledd ddwyrain hefyd.
Wrecsam heb golli pwyntiau ers y gêm honno. Ie, ni'n gweld y gwahaniaeth rhwng y ddwy gêm, oedd y llall lot mwy agored, lot fwy o gyfleoedd. Mae hwn eich bach tynach, ddau dim yn ofyn gwneud camgymeriad. Felly, ni'n gweld, mae'n dwi'n gweld gwahaniaeth mwy rhwng y ddwy gêm, yn amlwg hon yn gosach eich ddiwedd y tymor, a neb eisiau colli pwyntiau. Lle trod y mis Hydref, trod yna chydig bach fwy ryddid. Fiona Barry yn dangos uchelder ac yn gwneud yn wych ac yn ennill y gecrydd hefyd. 4 munud wedi ychwanegu ar ddiwedd y 90 yma yn lecwydd heno yma. Da ni yn yr ail o'r 4 munud hynny. Yda ni'n mynd i weld troad arall i'r gêm yma ar y diwedd. Fiona Barry sydd wedi gosod y bel i lawr. Fiona Barry yn syth i fewn i'r wal, ond mae'r bel dal yno i Gaerdydd. Yn cael ei chlirio. Dwi'n meddwl na Lily Jones gliriodd. Nôl i mewn. Y bel yn hir. Sycli. Katie Barker ar ei holi, ond y bel yn rhy agos at Cerin Chamberlain. Mae yna lawiad yn fanna'n sicr. Ia, gwastraffus gan Fiona Barry. Ti'n disgwyl efo 2 funud ar ôl i chwarae, gen ti gyfle ffantastig, roed bel dda i fewn i'r cwrs Cosby, roed yr amddiffyn dan bwysa. A ia, cic siomedig iawn gan Fiona Barry yma. I feddwl bod gen i goesa ffres i fod fo. Ond cyfle ola i Wrecsam ella. Cecrydd yn anelu am y cwrdd Cosby. Cwrdd Cosby hyd yn oed, ac yn syth. Y bel yn adlamu i ddwylo Cerin Chamberlain. Cerdyn melyn i gyfeiriad Rosie Hughes gan Jordan Hammond y fanna. Ie, tro stopio i gymryd y gic. Cerdyn melyn Rosie Hughes. Da ni yn y funud ola o'r 4 sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Megan Bowen chwilio am Madison Perrott. Nôl gan Bowen, Hughes yn rhoi pwysa ar amddiffynwr Caerdydd. Megan Jenkins, Niamh Jenkins. Fiona Barry yn erbyn Craven. Fiona Barry! A dyna ni reit ar ddiwedd y gêm. Yn y munud ola o'r amser sydd wedi ychwanegu, mae Fiona Barry yn sicrhau'r trippwynt i'r adar gleision. Yr eilydd Fiona Barry i 4edd gôl hi yn y gyngrair y tymor yma. Chwaraewr ifanc y tymor llynedd yn gwneud i enw heno yma yn y brif ddinas. Un pel hir dros y top yn y 94 munud, bobl bach. O, sbia, rediad ffantastig. Hilna Knox methu i'w dal hi. Craven dylse wedi gallu dod allan y gynt y cair ongl. Ella chydig bach. Ond erbyn dim byd o dda'r Barry. Nath i orffan yno ffantastig. Tor calon i Wrecsam, bydd hi'n daith hir iawn yn ôl i fyny i'r gogledd ddwyrain ar ôl y gôl yna. Ac mae'n sicr yn gwneud pethau'n ddifur Iona ar frig y gyngrair yna. Yndi, lawr i 2 bwynt rhan nhw'n ddau dim, a gêm yn ychwanegol i Gaerdydd. Dwi'n ennill honno, maen nhw'n mynd 1 pwynt uwch ben Wrecsam. Mae hynna jyst yn dim newid y pethau o ran pwyntiau, ond o ran chwaraewyr Wrecsam, meddwl bod nhw wedi cael pwynt 2 waith lenni i fynd i golli'r gêm yn y 94 munud. Mae'n jyst yn dorcalonis a mae'n jyst yn ein oci hyder. Mae'n jyst yn newid momentum, newid hyder. Ia, jyst dorcalonis. A fel mae pethau'n gallu newid hefyd, Faye Hill-Knox oedd ar ôl Barry fanna ar methu y bel na reit o flaen gol gan Hill-Knox yn gynharach yn y gêm. Dyna di peldroed yna. Ia, a mae o'n gallu bod yn boenus dydy ac yn ddim yn deg drwy'r amser, ond weithiau ti'n gorau ennill dy look, ond os e gol ar ôl i ni, yn yr eiliadau ola, gan i weld Wrecsam. Dyma fydd. Mae rhywun yn dychmygu un o giciau ola y gêm. Da ni wedi chwarae 6 munud dros y 90. Honna i'r canol. A honna
dros y traws, mae'n gwiro. Mae yna gic gornel wedi cael ei roi. Ydy hi'n mynd i cael ei chymryd. Oedd hwn yn mynd i fewn, ond oedd cyn iddi daro pen Megan Bowen. Megan Bowen yn arbed y dydd o bosib i Gaerdydd os ydy'r sgôr yn aros fel hyn. Oedd hi jyst yn sefyll yn y lle iawn, doedd. Dwi'n meddwl bod ni'n gwybod y bel yn dod, nath o fel i thwaro hi yn hytrach na hi o'r bel, ond mwyn i gyd yn cyfri. Mae bob arbrediad yn cyfri. Ydy Wrecsam yn mynd i gael un cyfle ola. Cic gornel i'r canol. Niamh Jenkins yn penio bron oddi ar y llinell. A dyna fydd digwyddiad ola'r gêm yma yn Stadiwm Rhyngwladol Caerdydd yn Lecwydd. Tor calon i Wrecsam. Mi afon nhw ar ei holi. Diolch i gol i'r rhwyd i hun gan Erin Lyfett ar ôl 17 o funuda. Fei Hayley-Knox wedyn yn y lle iawn i fanteisio ar bas hyfryd ar 58 munud, ond yna 94 munud. Fiona Barry, y bel hyfryd yna, bel hir ymlaen i Fiona Barry yn erbyn Lizzie Craven. A Fiona Barry yn sicrhau'r triphwynt i Gaerdydd. Y sgôr terfynol yma yn y brifddinas. Caerdydd 2, Wrecsam 1. Just y gwahaniaeth rhwng y ddau dîm. Dwi'n siŵr sy'n ddau dîm, dwi'n hapus gymryd pwynt, ond ia, fydd Wrecsam yn torri calon. Di colli hwnna mor hwyr yn y gêm ar ôl gweithio mor galad. A i ddod yn ôl i fewn i'r gêm ar ôl dod un gol i lawr, ond ia, fydd hwnna'n boenus heno. Fydd hwnna'n aros yn y cof am spel. Fiona Barry, ag wrth gwrs pen Megan Bowen yn y pen draw yn sicrhau mae'r adar gleision sy'n cael y dechrau gorau i 2026. Dyna ni'r cadarnhad ar y sgrin, yr adar gleision yn fuddigol pnawn yma. Gol yn y funud ola 1 gan Fiona Barry. Caerdydd 2, Wrecsam 1.